Alléluia, alléluia. Azul fell-awen. Lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Donc, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-awen, fell-akent, akka, donc, si leɛḍil nerǧu ad d-kecmen waytmaten, ur nettɛeṭṭil ara nkumaṣi-t. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Donc, mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin i wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Karima, bonsoir, azul a weltma, sslama-inem. Donc, ad d-neṭṭef si leɛḍil akka, nkumaṣi, ad d-neṭṭef quelques commentaires, u nkumaṣi. Ḥuriya Rifas, azul fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek, azul a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmini. Ṛzaq Sider Kabil, azul fell-ak, azul fell-awen a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Ṛzaq n Ayt Muḥend, azul fell-awen, azul fell-ak. Donc, wid i d-ikecmen di lewqat-agi, Zahwa Méditation, amen, soyez bénis a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Saɛid si Buzgan, azul fell-ak a Saɛid, nettsellim aṭas fell-ak, kečč akked twacult-ik, ɛeslama-inek. Sslam, bxir akk i tellam. Ɛeslama-inek a Saɛid. Zahwa Méditation, azul fell-am a weltma. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, ur ẓriɣ ara ma yella tsellem-iyi-d, xedmet-iyi-d un signe ad ẓreɣ d akken tsellem-d. Ad nvérifi kan le son, ad nwali ma yella tsellem-d waytmaten. David Meftaḥ, azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Karima, 10 sur 10, ṣaḥit a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Tanemmirt-inem. Davia Marguerite, bonsoir frère Mohand, bonsoir ma sœur, Ṛebbi ad kem-ibarek, soyez bénie ma sœur. Alléluia. Tata Jojo, azul a gma ameɛzuz, que le Seigneur te bénisse. Amen. Ṣaḥit a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmini. Ɛisat Twalit, Ɛisat Twalit, azul a gma Muḥend, Ṛebbi ad k-ibarek. Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini a gma, soyez bénis. Ɛeslama-nwen akk. Donc, apparemment, i d-qqaren di le son, c'est 10 sur 10. Llan wid i ɣ-d-iqqaren 5 sur 5, llan 10 sur 10, donc yelha. Je pense, le son igerrez, ma tsellem-d, très bien. Aǧu kan ad nvérifier un truc, ad nuɣal. Stéphane, soyez béni mon frère, j'espère que vous allez bien. Bonsoir mon frère, bonsoir à vous aussi, j'espère que vous allez bien. Soyez béni, frère Stéphane. Dida Amari, s'il vous plaît, soyez béni. Karima, 10 sur 10, Ṛebbi ad ken-ibarek. Bon frère, merci. Ṣaḥit a weltma. Soyez bénis. Akka, donc, ur nettɛeṭṭil ara nkumaṣi, aytmaten taysetmatin. On est sur deux plateformes. On est sur la plateforme Facebook et YouTube en même temps. Donc, pour les gens qui veulent nous regarder sur YouTube, neɣ bɣan ad ɣ-d-walin YouTube, zemren ad ɣ-d-ḍefren si YouTube. Pour les gens qui veulent nous regarder, neɣ nous visionner sur Facebook, il y a aussi le Facebook. Facebook, tafem sur deux plateformes, deux pages. Tella la page-nni Salvation Media 7, akked la page-nni n Muḥend Ameqqran privé. Voilà, donc, ɛeslama-nwen akk aytmaten, mreḥba yes-wen akk wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Ṛebbi ad ken-ibarek, tanemmirt-nwen. Akka, mebla leɛḍil, Ɣilas Mersenal, azul a Ɣilas, Ṛebbi ad k-ibarek. Layla, azul fell-awen, Dda Muḥend, Rebbi ad k-ibarek, Rebbi ad kem-ibarek a weltma Lila. Donc Ɛmar, azul fell-ak a Ɛmar, nettsellim aṭas, aṭas fell-ak, lbaraka n Lmasiḥ fell-ak a gma Ɛmar, soyez béni, ad nettsellim aṭas, aṭas fell-ak. Akken nettraǧu yiwen wass ad k-id-invitiɣ, ad tiliḍ mon invité a gma Ɛmar. Akka deg ussan i d-iteddun, Rebbi ad k-ibarek, je vais te contacter. Akka nettsellim aṭas, aṭas a gma fell-ak. Malek Rǧal, amen, Rebbi ad k-ibarek. Karima, amen. Sara Tafat, azul fell-awen, azul a weltma Sara. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin i wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Akka, lbaraka n Umeɣlal Sidi Rebbi, akka wid izemren, bien sûr, ad partajin, bla leɛḍil ad nkumasi, akka, axaṭer mebla ccek, Sidi Rebbi ad ibarek ahil n wass-agi. Kamal Aïch, azul fell-awen, azul fell-ak a gma. Linda Yaḥi, azul a weltma Linda. Naṣer Ayt Ɛli, azul fell-ak a gma, Rebbi ad k-ibarek ula d keččini. Nas Kabil, azul a gma, Rebbi ad k-ibarek, ula d kemmini a weltma, soyez béni. Ɛmer, tanemmirt a gma, tanemmirt ula d keččini a gma Ɛmer. Naṣer Ayt Ɛli, azul fell-ak. Mulud Biciri, azul a gma Mulud, ɛeslama-inek. Malika, azul fell-am a weltma. Rebbi ad kem-ibarek, tanemmirt akk i wid d-ikecmen di lewqat-agi. Lbaraka n Sidi Rebbi ɣef yal yiwen, bla leɛḍil, ad nkumaṣit akka ahil-agi-nneɣ. Akka bɣiɣ ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Rebbi, i wakken d netta ara yesseddun yal ccɣel deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Rebbi, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-k, tanemmirt a Baba Rebbi, imi d-neddukel, Sidi Rebbi, tefkiḍ-aɣ tagnit-agi, tameddit-agi, i wakken ad neqqim d waytmaten. A Baba Rebbi, sers afus-ik tameddit ɣef live n wass-agi, d kečč ara ibarken, a Baba Rebbi, live n wass-a, kečč ara isersen afus-ik ɣef aytmaten d taysetmatin ara ɣ-d-iḍefren, i wakken nebɣa ad sen-nili d lbaraka. A Baba Rebbi, dhen le live n wass-agi, sers-d afus-ik a Baba Rebbi, i wakken ayen yellan akk technique, ayen yellan akk d ugur, ur d-ittili ara di live n wass-agi. A Baba Rebbi, sers afus-ik, i wakken d kečč ara ɣ-isseɣren, d kečč ara ɣ-isselmden tameddit-agi, ad nili d lbaraka i waytmaten d taysetmatin deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Bɣiɣ akka, aytmaten taysetmatin, tiɣri-inu, akka ad nwali ass-agi, ad kumaṣiɣ s yiwen n témoignage, akka n yiwen n gma-tneɣ Karim, donc ad t-id-nwali. Donc, i wid yesɛan, akken teẓram, nettunkuraji aytmaten, neqqar-asen i waytmaten, wid yesɛan des chants, ma yella sɛan ccnawi, zemren ad ɣ-ten-id-ceggɛen, neɣ isefra, mebla wacu aɣilif, nezmer ad ten-id-nessali, akka i wakken ad ilin d lbaraka i waytmaten. Il y a aussi dans la proposition des témoignages. Ma yella wid yesɛan des témoignages akka vécu, akka, anda Sidi Rebbi ixdem un miracle dans sa vie, yezmer ad ɣ-t-id-ixdem avec un audio, ad ɣ-t-id-iceggeɛ, ad d-twalim même l'audio-agi i ɣ-d-iceyyeɛ yiwen n gma-tneɣ, donc Karim. Donc, ad s-nexdem akkagi une petite musique, ad t-ncebbeḥ, ad t-id-nesɛeddi, i wakken ad yili d lbaraka i waytmaten. Donc, ad d-nwali le témoignage akka d yiwen n gma-tneɣ Karim, di la période-nni n lehlak, c'est un témoignage, ad twalim tazmert n Sidi Rebbi, c'est du témoignage akka vécu, amek Rebbi i d-iger afus-is, ad twalim un témoignage percutant n gma-tneɣ Karim, akka, bla leɛḍil, ad s-d-nsel, aytmaten taysetmatin, wa d-nuɣal ɣur-wen. Wagi d témoignage-inu, d-ɛaceɣ en 2020, lawan n Covid, décembre 2020, les environs Noël 2020. Teẓram di lweqt-nni, aṭas i yellan wwḍen ɣef Rebbi, aṭas i yenṭerren. Et je me rappelle très bien, au niveau de l'hôpital Tizi Ouzou, CHU Mohamed Neddir, la période-nni ttannonsin-d aṭas les décès. Donc, nekkini, je me disais, xas ma helkeɣ, mais c'est pas grave, puisque wid i ɣ-d-izzin, surtout, surtout, surtout imasiḥiyen, ssufɣen awal belli ilaq ara le vaccin, c'est pas la peine, ur neḥwaǧ ara le vaccin. Et en même temps, ixuṣṣ le vaccin i tmurt-nneɣ ussan-nni, n'était pas à portée de tout le monde. Jusqu'à un moment, anda commenceɣ ttḥulfuɣ iman-iw ça va pas. Donc, ssawleɣ i yiwen umeddakel-iw qui est médecin. Yefka-yi-d le traitement, tout simplement. Donc, wwḍeɣ s axxam pour prendre le traitement. Nniɣ-as i tmeṭṭut-iw, il faut quitter la maison, ad teffɣem, nettat akked yelli. Donc, ruḥen Tizi Uzzu, nekk qqimeɣ deg uxxam weḥd-i. avec le traitement-inu, commenceɣ ttḥulfuɣ deg yimi-w s kra n wayen ara ɛerḍeɣ yeččur d lmelḥ. D'ailleurs, ttwehhameɣ, habituellement c'est normal, mais ussan-nni s kra n wayen ara ččeɣ, s kra n wayen ara ɛerḍeɣ, ttafeɣ-t imleḥ aṭas. Mais ar ɣur-i, ur cukkeɣ ara c'était vraiment le Covid. Puisque nniɣ-as sɛiɣ le traitement, donc c'est pas méchant. Xaṭer ur sɛiɣ la fièvre, ur sɛiɣ les maux de tête, ur sɛiɣ rien du tout. Cfiɣ kan le premier jour, le premier jour kan i helkeɣ, mais après ḥulfaɣ acemmek. Dumeɣ akkenni jusqu'au huitième jour, ass wis tmenya. Et après, commenceɣ ttḥulfuɣ ça va pas. Donc, ḍewwer tameṭṭut-iw s axxam. Et commenceɣ ttfibliɣ aṭas, ḥulfaɣ idmaren-iw ttxaṣṣ-iyi l'oxygène. Mais comme ur ssineɣ ara d acu d le Covid, nekk ɣur-i normal. Nekk ɣur-i le Covid, ilaq ad tesɛuḍ la fièvre, ilaq ad tenṭerreḍ, ilaq ad tettusuḍ. Nekk ur ttusuɣ, ur ttazzalen yizerren-iw, rien, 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 rien. Tameṭṭut-iw tenna-k, il faut trouver une solution parce que kif tḥulfuḍ iman-ik, c'est pas normal. Kul ma xedmeɣ mouvement physique, yettruḥ-iyi lǧehd. Ad kkreɣ ad déplacer bac ad fetḥeɣ ṭṭaq neɣ ad t-ɣelqeɣ. Bac ad kkreɣ tima nezmer, bac ad lḥuɣ arma d ṭṭaq, 2-3 mètres, ur ttizmireɣ ara, ttxaṣṣ-iyi nnefs. Donc, ssawleɣ-as-d i gma, qui est infirmier, ixeddem deg l'hôpital n Balwa. Mi s-d-ssawleɣ, mi iwala liḥal, nniɣ-as tenṭerreḍ, nniɣ-as tout de suite ad nruḥ l'hôpital. Donc, il m'a évacué, nruḥ ɣer l'hôpital CHU n Ndir. Mi newweḍ ɣer dinna, donc c'est pour faire une radio. Donc mi d-ixdem la radio-nni, le médecin i d-ixdem la radio, il a tiqué, il dit, c'est grave. Ufan idmaren-iw aṭas les taches, nṭerreɣ mliḥ. Donc le temps-nni xedmeɣ la radio, le temps mi ffɣeɣ deg uxxam, am lweqt i xedmeɣ la radio, faut compter 2 swayeɛ, 3 swayeɛ maximum. Gma, donc, yettawi yettarra l'hôpital deg lbiru ar wayeḍ, gummaɣ ad t-ḍefreɣ. Nniɣ-as ur zmireɣ ara ad lḥuɣ, ixuṣṣ-iyi mliḥ nnefs. Ula d netta ma nniɣ-as s lexbar, donc yenna-k évacuation en urgence ar Balwa, puisque netta di Balwa i ixeddem. Di le service-ines i llan les malades Covid. Donc yewwi directement le service-ines. Mi iwala le médecin de garde, yenna-k tenṭerreḍ mliḥ. Donc rran-iyi dans une chambre weḥd-i, sous oxygène. Azekka-yin, ils ont décidé du protocole ad xedmen, traitement i ilaqen. Donc sxedmen-iyi traitement i ilaqen, au bout de 4 yyam, 5 yyam waqila, un truc comme ça, ufan-d belli mɛin ara protocole-nni ur d-yewwi ara lfayda i lǧessa-w. Ttfibliɣ mliḥ. S wass 4 yyam, ur zmireɣ ara ad ṣubbeɣ deg umeṭreḥ ar chariot. Donc s uchariot ttruḥuɣ ɣer toilette, donc ur zmireɣ ara ad ṣubbeɣ seg umeṭreḥ ar uchariot. Et le médecin, il a trouvé que c'était grave. Quand même, ttrésistiɣ, sous oxygène, ttrésistiɣ. Voilà. Au bout d'une semaine, beddlen-iyi le protocole. Cfiɣ akka, au bout de la semaine, 8 yyam, 9 yyam akken i di l'hôpital. Iɛedda-d le médecin akked gma, tameddit akka ɣur-i. C'était pas habituel, zeɛma ttɛeddin-d ṣṣbeḥ pour le contrôle, ass-nni iɛedda-d tameddit. Donc, yella wass icukk, nekkini ḥulfaɣ iman-iw faibliɣ mliḥ mliḥ. La veille, neɣ ma 2 jours meqbel, sin i yemmuten di le service anda yella akkenni. Teẓram amek Covid ttmettaten pratiquement tous les jours, mais cfiɣ ussan-nni sin i yemmuten deg yiḍ-nni, 2 jours meqbel. Ur xemmeɣ ara nekk ad mmteɣ, amek? Xemmeɣ ara neɣ certainement ad ḥluɣ, c'est pas grave. Mais iḍ-nni, donc le médecin mi gma, mi d-ɛeddan, mi xeẓren bugar-asen, i d-nnan acemmek, mi nekk i cukkeɣ. C'est puisque, amek akka mi xeẓren bugar-asen, amek akka ils ont tiqué, donc yella wacu yellan. C'est tout. Iḍ-nni nekk taxxamt-iw tcufi. Bien, j'étais vraiment bien pris en charge. Mais iḍ-nni, ɣur-i ffɣeɣ-tt deg-glacé. Semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal, pas possible. Ara chauffage maximum, merci, iceṭṭiḍen. Mi akken i gummaɣ quand même. Ay mliḥ usemmiḍ. Qqimeɣ deg umeṭreḥ toute la nuit. Gummaɣ ad ṭṭseɣ. Faibliɣ mliḥ. Ɣef 2 n ṣṣbeḥ, lliɣ ukiɣ. Sikdeɣ akka gar plafond. Et la vue-inu tdépassi le plafond, walaɣ igenwan. Walaɣ jusqu'au ciel. Igenni, yefteḥ ṭṭuc-agi igenni, ffɣent-d deux êtres. Amek ay d-iniɣ, ur ẓriɣ acu ad d-iniɣ, comment décrire physiquement. C'est deux êtres, lexyal, des ombres. Ṣump, dagi ṭṭfen-d kan tiṭṭucin deg yigenwan, à l'instant mi ṭṭfen, wwḍen-d ɣur-i. Donc, sin lexyal, ur sɛi ara udem, ur sɛi ara rien du tout, je peux pas décrire. Yiwen à droite-iw, wayeḍ à gauche-inu. Wwḍen les environs 2 heures du matin. Mi d-wwḍen ɣur-i, ẓriɣ d lmut i d-yusan i tawi. Rriɣ-tt s lexbar. Donc, yiwen s ayeffus, wayeḍ s azelmaḍ, nekk lliɣ deg wusu, lliɣ ukiɣ. Ruḥen-iyi-d refden akkagi. Donc, j'ai pris conscience belli d lmut i d-yusan i tawi. Nekkini j'ai résisté, nniɣ-as non. Neṭqeɣ-d, nniɣ-as yiwen ur yesɛi le droit ad innal tudert-iw. Neṭqeɣ-d, akka, à voix audible, lliɣ weḥd-iw di texxamt. Dɣa nedheɣ i Lmasiḥ, nniɣ-as a Lmasiḥ, kečč i yellan Ssid n ssyad, kečč i iḥekmen akk ayen yellan deg yigenwan d ayen yellan di lqaɛa. Umneɣ s wannect-agi. Nniɣ-as nekkini kečč mi fkiɣ tudert-iw. Ur tt-fkiɣ ḥetta yiwen nniḍen. Nniɣ-as keččini kan i ixellṣen ɣef tudert-iw. Ihi mala ulac wi yesɛan ddrewa ad innal tudert-iw, ala kečč. Nniɣ-as s ḍerba ugiɣ, ugad-agi d-yusan ad tucen tudert-iw. Nniɣ-as a Lmasiḥ, kečč kan i yesɛan ddrewa. Mi akka i d-neṭqeɣ, iban-iyi-d Lmasiḥ d lḥiḍ, l'image d lḥiḍ. Ttwaliɣ-t akkagini, i d-yessikid, tsikkideɣ, i d-yessikid. Les deux ombres-nni, elles ont disparu. Sin-nni d-yusan akken i yawin, ruḥen, ils ont disparu. Dɣa nniɣ-as i Lmasiḥ, nniɣ-as a Lmasiḥ, kečč kan i yesɛan ddrewa ɣef tudert-iw. Tesɛiḍ ddrewa ad tt-tawiḍ. Tesɛiḍ ddrewa. Kečč i Ssid-iw. Nniɣ-as mi nekkini, mazal ur xdimeɣ acemma deg ddunit-agi. Werɛad i nkemmel ccɣel-iw. Tura ma tqebleḍ-iyi, mazal ad kemmleɣ. Sinon, kečč ara yi-d-isidin. Dɣa dinna, Lmasiḥ, udem-is iruḥ. Nekk ur ruḥeɣ ara. Rriɣ-tt s lexbar belli qqimeɣ. I timaren, kmaṣeɣ ḥelluɣ cwiya cwiya. Azekka-nni ṣṣbeḥ, ufiɣ-d iman-iw en pleine forme. Mi d-iɛedda lmedsin akked gma, wehmen mi d-ufan kkseɣ l'oxygène deg yinzaren-iw. Lliɣ ttnecraḥeɣ, ṣubbeɣ-d seg umeṭreḥ beddeɣ normal, iruḥ ɣer les toilettes weḥd-i uɣaleɣ-d. Nniɣ, qu'est-ce qui s'est passé? Yeɛni tɛaceḍ-d un miracle. Nniɣ-as effectivement, ɛaceɣ-d un miracle. Nniɣ-as ma ẓriɣ ad k-d-iniɣ ur tfehmeḍ ara, ur yi-tettamneḍ ara. Nniɣ-as sekneɣ-as-d la Bible, tella toujours ɣur-i, nniɣ-as umneɣ nekkini s la Bible, umneɣ s Lmasiḥ, d Lmasiḥ i yi-yesseḥlan. Rniɣ ara aṭas, ffɣeɣ-d sina. Voilà, donc, lmut tettwaɣleb, aṭṭan yettwaɣleb, et ad rreɣ vraiment tajmilt i Lmasiḥ. Annect-agi, bac ad iniɣ watmaten d tisetmatin, wid yumnen s Lmasiḥ, belli Lmasiḥ d tidet yedder, yella. Yeqqar-d di tektabt Iɛebṛaniyen, ilaq win ara iẓallen i Ṛebbi ad yamen belli Ṛebbi yella. Il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe, existe. Aytmaten tisetmatin, ayen neqqar di la Bible, ayen nelmed les évangiles, d ṣṣeḥ yella, Lmasiḥ yella. Wagi d ayen i d-ddreɣ personnellement, d ayen i d-ddreɣ, mačči d ayen i d-ḥkan medden, d ayen i d-ɛaceɣ physiquement, mačči d targit. Bɣiɣ ad wen-fkeɣ afud, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli Lmasiḥ yella. D win i yellan zik, i yellan ass-a, i yellan i lebda. D netta i yeṭṭfen tudert-nneɣ deg ufus-is, mačči deg ufus n wemdan i tella, mačči deg ufus n ccek, mačči deg ufus n zzher. Amnet, tudert-nwen deg ufus n Ṛebbi i tella, d Ṛebbi d anezmar. Ndeh ɣur-s, ṭṭef deg-s, ckunṭeḍ deg-s. Netta i yefkan lweɛd ad t-iseggem ala taggara. Gloire a Sidi Ṛebbi, gloire i Lmasiḥ, i lbaraka n Sidi Ṛebbi i yal yiwen, yal yiwet deg-wen. Alléluia, alléluia. C'est un témoignage vraiment vécu, akka gma-tneɣ, donc iḥka-d amek i yekcem ɣer l'hôpital. Et mačči d targit i yurga, ay atmaten, mais c'est du vécu, akka qqaren akkenni. Deux anges i iwala usan-d i wakken ad t-awin, ad awin tarwiḥt-is, le moment-nni, parce que yenṭer. Et yedda-s-d Lmasiḥ, donc yeẓẓul, yenna-yas Sidi Ṛebbi, ma yella nekkini ur xdimeɣ acemma, bɣiɣ ad k-qedceɣ. Donc yuɣal les anges-nni ruḥen, Lmasiḥ ṣṣbeḥ-nni mi d-yekker, yufa-d iman-is, netta i yellan yenṭer, ur yezmir ara, xelɛen ṭṭebbat-nni, donc yefka-d cchada-ines, yenna-as effectivement, ur yettamnem ara ayen i d-ddreɣ. Donc yedder-d un miracle, tanemmirt i gma Karim, vraiment c'est un témoignage vivant, c'est un témoignage réel, Jésus existe, Yasuɛ Lmasiḥ dima yella, d win yellan. Donc, Ṛebbi akka yettmagar-aɣ-id di liman-nneɣ, yettmagar-aɣ-id di teswiɛin-nni, xas d taswiɛt, Ṛebbi anda ara t-teẓreḍ, ad t-tissineḍ di teswiɛt n ddiq, di teswiɛt n lehlak. Ur ttagad ara taswiɛt ma yella tedder-d akka un temps de persécution, neɣ un temps, une maladie, neɣ d lexṣaṣ, neɣ din ara twaliḍ afus n Sidi Ṛebbi. Akka, donc, gma-tneɣ Karim, d ayen i d-yefka, vraiment d afud, akka, c'est un témoignage vivant, réel, n wayen ixdem Sidi Ṛebbi, yekkes-it-id si lehlak, i la période-nni n Covid. Ad s-nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi aḥnin, ad k-iniɣ tanemmirt vraiment akka ɣef le témoignage-agi, Sidi Ṛebbi, n gma-tneɣ Karim, vraiment, et vraiment c'est un témoignage encourageant, percutant, Sidi Ṛebbi ɛziz, Baba Ṛebbi ad yili d lbaraka, ad yili i waytmaten d tiyessetmatin d afud tameddit-agi, Sidi Ṛebbi ɛziz, efk-aɣ, Baba Ṛebbi ɛziz, ad nettkel fell-ak, d akken d ṣṣeḥ, tu es réel, d akken tu existes, d akken ur ɣ-tettaǧǧaḍ ara, xas ad nɛeddi i teswiɛin n ddiq, xas ad nɛeddi i teswiɛin iweɛṛen, meɛna Baba Ṛebbi ɛzizen, dima tettiliḍ ɣer tama-nneɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ɛeslama-nwen akk aytmaten tayessetmatin i d-ikecmen di lewqat-agi. Donc, toute la gloire ad tuɣal i Lmasiḥ. Lɛerbi Gellal, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Ama, ana Ṛebbu cafik, halleluya. D Ṛebbi d win yesseḥlayen, akka i d-tenna weltma-tneɣ, d tidet, d netta i yesseḥlayen, que le Seigneur touche chaque personne, akka Ḥabaca Muma. Akka, donc, tenna-yak Sidi Ṛebbi ad inal, akka yal yiwen d yal yiwet, Sara Tafat, Dieu est vivant, Ṛebbi ad ken-ibarek, Ṛebbi ad ken-ibarek aytmaten tayessetmatin. Akka, tanemmirt, Jésus grâce, Hébreux 4:10, que le mariage soit honoré de tous, que le Seigneur bénisse le ministère. Merci beaucoup, شكرا أختي, Ṛebbi ad kem-ibarek. Alléluia, soyez bénis, aytmaten tayessetmatin. Akka, Ḥuriya Tarki, ɛeslama-nwen akk aytmaten. Donc, ass-agi akken teẓram, weɛdeɣ-ken ad yili d l'enseignement ass-agi-nni. Donc, Ḥamid, azul fell-ak a Ḥamid, ɛeslama-inek, mreḥba yes-k. Ɛeslama-nwen akk aytmaten tayessetmatin i d-ikecmen di lewqat-agi. Ass-agi ad nwali l'enseignement n tmeddit-agi-nni, d ayen umi neqqar, donc, d asmekti kan ɣef le mariage, donc c'est une série de mariages, newwi-d akka d aselmed ɣef zzwaǧ, nemmeslay-d akka l'enseignement amezwaru, on a parlé sur quitter, akka l'enseignement amezwaru i nexdem akk, akk, nehḍer-d ɣef tiǧǧin, amek ara yeǧǧ Sidi Ṛebbi, amek ara yeǧǧ wergaz tameṭṭut-is, akka, ad yezdi akked tmeṭṭut-is, donc, amek ara tiǧǧin, nehḍer-d ɣef l'enseignement wis sin, nehḍer-d ɣef l'attachement, ad yeǧǧ imawlan-is, akka wergaz akked tmeṭṭut ad ǧǧen imawlan-nsen, u ad zdin akken. Nehḍer-d di l'enseignement, nxemmem-it-id diɣen ɣef l'attachement, neɣ akka argaz ad yaṭaci ɣer tmeṭṭut-is. Aselmed wis tlata, neɣ le troisième enseignement, on a parlé de la tête. Akka aqerru, akka nenna-d belli argaz ara yilin d aqerru daxel n twacult-is. Akka c'est l'homme est la tête, neɣ le chef de famille. Nehḍer-d di le quatrième enseignement ɣef l'assistance, neɣ lemɛawna, akka, c'est le rôle de la femme. La femme doit assister son mari, akkagi, ad tɛiwen, akka, ad s-tili d lbaraka di lezwaǧ-is. Nehḍer-d di l'enseignement wis xemsa ɣef yeḥmaya, neɣ l'amour, c'est la responsabilité du mari. Argaz ad iḥemmel tameṭṭut-is, akka, nehḍer-d d acu d leḥmala, nenna-d belli ilaq ad tili di ḥmaya mebla ccuruṭ, mačči ma yella yettmuddu-yi-d lɛebd ad t-ḥemmleɣ, ma yella ur yi-d-yettmuddu ara, ur t-ḥemmleɣ ara. Donc, le sixième enseignement, on a parlé sur la soumission. Annuz, neɣ lxuḍuɛ, le rôle de la femme. Nenna-d belli d tameṭṭut ilaq ad tili soumise i wergaz-is. Et l'enseignement wis sebɛa, nemmeslay-d ɣef iḍewlan, akka, neɣ tamɣart, imɣaren, akka, ɣef umɣar, akka, ma d baba-s n wergaz, ama d imɣaren, teslit n tmeṭṭut, donc, amek i ilaq ad ddun d imawlan-nsen. Tikwal tili l'ingérence akka n imawlan daxel n zzwaǧ, nenna-d amek i ilaq akka i wakken le couple ad yaf iman-is. Et l'enseignement wis tmanya, nemmeslay-d ɣef aṣurdi neɣ l'argent, akka, donc les problèmes i ttmagaren beaucoup de couples, neɣ daxel le mariage, yezmer ad yili un problème d'argent. Nenna-d belli yettili wugur, axaṭer yezmer ad tafeḍ argaz-nni yeɣra, tameṭṭut-nni ur teɣri ara, la malgérance, ad tafeḍ leḥmala uṣurdi, tikwal tettawi-d uguren, les problèmes. Après, nemmeslay-d amek ara tjiriḍ akka les problèmes d'argent. Ass-agi, ad nkemmel s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad d-nemmeslay ɣef yiwen le sujet, bon, yezmer ad yili ahat c'est un tabou i kra n waytmaten, ur keččmeɣ ara s telqayt akka, axaṭer le domaine de la sexualité mačči d le domaine-inu, nekk ad d-mmeslayeɣ kan akka s le domaine n wawal n Ṛebbi, c'est un enseignement, ad d-fkeɣ kan des clés neɣ tisura akka ɣef la sexualité di zzwaǧ, ad d-nemmeslay comment répondre aux besoins de votre partenaire physiquement, akka ad d-terreḍ i lmeḥwaǧat n win i d wi telliḍ, akka le partenaire-inek, akka, soit d tameṭṭut neɣ d argaz, les besoins-ines, akka, donc le partenaire, ad d-nemmeslay ɣef annect-agi, yeɛni ayen umi neqqar tuzzuft neɣ la sexualité dans le mariage, elle est très, très importante. Lketṛa akka des couples i d-yettidiren, aytmaten taysetmatin, sɛun uguren-agi sexuels, parce que ur ssinen ara ad jirin akka iɣeblan-nsen deg wayen yeɛnan la sexualité-nsen. Donc, ad d-nwali ccɣel-agi, comment gérer, ad d-nwali s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, akka le sujet-agi, ahat, pour certains, c'est un tabou, mais bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, aytmaten taysetmatin, le sexe neɣ la sexualité neɣ tuzzuft daxel n zzwaǧ, d Ṛebbi i tt-isersen. Akka ad d-nwali acuɣer d Ṛebbi i tt-isersen, ad d-nwali azal-ines daxel le couple, xaṭer lketṛa n wuguren i ttidiren les couples, xaṭer ad d-nettmeslay ass-agi ɣef argaz akked tmeṭṭut, gar wuguren i yettilin, akka tikwal yezmer ad d-tafeḍ argaz yettnaɣ d tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut tettnaɣ, akka uguren ahat yezmer lḥal ttnaɣen daxel n wexxam, tikwal ttnaɣen ɣef kra n leḥwayeǧ, mais mi ara txeẓreḍ derrière akk iɣeblan i d-yettilin, yella lexṣaṣ. Akka yezmer peut-être argaz-nni icuḥ ɣef tmeṭṭut-is deg wayen yeɛnan sexuellement, neɣ tameṭṭut tcuḥ ɣef wayen yeɛnan diɣ argaz-is. Donc, yella yettili lexṣaṣ. Ma yella argaz iḥerrem iman-is, neɣ tameṭṭut tḥerrem iman-is, donc après, ttilin iɣeblan, ad ttnaɣen lemtel ɣef ṭumaṭic, neɣ lbaṭaṭa, neɣ ɣef uguren akka deg uxxam, mais netta ssebba deffir iɣeblan-nni-nsen, c'est le côté sexuel. Akka, parce que argaz-nni ad tafeḍ icuḥ, neɣ ur d-yettmudd ara akka les besoins n tmeṭṭut-is, donc yesxaṣṣa ɣer tmeṭṭut-is, tameṭṭut-nni tesxaṣṣa ɣer urgaz-is, donc ttilin uguren. Donc l'équilibre sexuel, aytmaten taysetmatin, yettawi-d la stabilité. Akka, lketṛa anda tafeḍ un couple akka, même sexuellement, ufan iman-nsen, akka deg wayen yeɛnan tuzzuft, di sin, ad d-naf belli tettili la stabilité daxel le couple, akka, gar, ur d-qqareɣ ara d annect-agi kan i d ugur, nenna-d belli yezmer ad ilin d ugur iṣurdiyen, mais yettili ugur-agi, la sexualité, gar wergaz akked tmeṭṭut. Ad d-nwali comment gérer, amek ara ngérer akk annect-agi, ad d-nwali la sexualité dans le couple, d l'enseignement n wass-agi, i wakken ad nili d lbaraka i waytmaten d taysetmatin deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Lḥaǧa tamezwarut, la relation, ad d-nwali la relation sexuelle dans le couple selon Dieu. Ad d-nwali lɛilaqa n tuzzuft, neɣ ayen umi neqqar la sexualité dans le couple, akka gar wergaz d tmeṭṭut-is, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Ad d-nwali d acu i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef le domaine-agi, ad d-nwali akk s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Donc, ad d-nwali tineqqiḍin-agi. Taneqqiḍt tamezwarut, ad d-nwali l'enseignement-agi, ad d-nwali Dieu est l'auteur de la sexualité dans le cadre du mariage. Ilaq ad nẓer, aytmaten, d Sidi Ṛebbi i isersen la sexualité neɣ tuzzuft daxel n zzwaǧ, mais dans un cadre du mariage. Akka bac ad nemsefham, axaṭer la sexualité berra n le mariage, c'est un péché, neɣ d ddnub, ma yella iffeɣ di zzwaǧ, berra n zzwaǧ, d ddnub. Meɛna daxel n zzwaǧ, argaz mi ara yexdem tuzzuft neɣ d tmeṭṭut-is, c'est-à-dire, il est protégé. Donc, daxel le mariage, il est protégé, la sexualité. Donc, ad nwali taneqqiḍt tis snat, importance de la sexualité dans le couple, ad nwali azal-ines, akka tuzzuft daxel lɛilaqa gar wergaz akked tmeṭṭut. Elle est importante, la sexualité. Taneqqiḍt tis tlata, ad nwali les principes bibliques pour une sexualité bénie. Ad nwali kra n wanzayen neɣ les principes akka i d wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan i wakken ad tili la sexualité elle est bénie, tettwabarek, akka daxel n zzwaǧ. Ad nwali les problèmes sexuels dans le couple, i tneqqiḍt tis ṛebɛa, uguren i ttmagaren aṭas lketṛa n les couples mi ara zewǧen, donc ttilin les problèmes sexuels neɣ tuzzuft, ad nwali uguren-agi. Taneqqiḍt tis xemsa, les conseils pratiques pour une sexualité épanouie. Donc ad nwali kra, ma d-iniɣ, c'est des conseils, d iweṣṣiten, d iweṣṣiten akka i wakken ad tili une sexualité épanouie, ad yaf, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad afen iman-nsen deg wayen yeɛnan côté-agi n tuzzuft di zzwaǧ-nsen, aytmaten taysetmatin. Akka i t-id-nniɣ. Donc, ilaq ara, le sujet n wass-a, ilaq ara ad yili, c'est un tabou, parce que d l'enseignement n wass-agi, diɣen, ad ittucci aḥric-agi-nni, ilaq ad nehḍer fell-as, axaṭer c'est très important, aytmaten taysetmatin. Donc, ad nkumaṣi, aytmaten, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, l'enseignement-nneɣ, nenna-d belli taneqqiḍt tamezwarut, Dieu est l'auteur de la sexualité dans le cadre du mariage. Ilaq ad nẓer, aytmaten taysetmatin, d Sidi Ṛebbi s yiman-is i yesbedden la sexualité daxel le mariage. Ṛebbi, nniɣ-t-id, la sexualité ilaq ad tili dans un cadre du mariage, daxel n zzwaǧ. Daxel n zzwaǧ neɣ daxel uqiḍun-agi n zzwaǧ, argaz mi ara yezweǧ akked tmeṭṭut, mi ara yexdem tuzzuft d le cadre n zzwaǧ, donc c'est pas un péché. Annect-agi mačči d ddnub, ilaq ad nefhem annect-agi, aytmaten taysetmatin, mačči d ddnub ma yella daxel dans un cadre n zzwaǧ. Meɛna, akken kan amdan ma yella, yella célibataire, neɣ taqcict neɣ argaz yella célibataire, ad iruḥ ad ixdem tuzzuft berra, donc berra n le mariage, aytmaten taysetmatin, ur tettwaḥseb ara, elle n'est pas agréée par Dieu. Akka ur tettwaqbal ara sɣur Sidi Ṛebbi, mais c'est un péché. Donc daxel le mariage, c'est une institution divine, akka d Ṛebbi i tt-isersen, d Ṛebbi i tt-id-ifkan, akka Ṛebbi mi d-ifka tuzzuft-agi neɣ la sexualité daxel le couple, parce que amdan yuḥwaǧ akkagi les désirs sexuels, d annect-nni yesteɛfay akka s le côté-agi sexuel, tameṭṭut diɣ kif kif, ttafen iman-nsen akka deg le côté-agi-nni. Donc, yettak-d aṭas n lumuṛ positifs akka i umdan, i urgaz. Ad nwali akk après annect-agi, les bienfaits, ad nwali s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Mais dans le cadre du mariage toujours. La sexualité est une expression de l'unité dans le mariage, voulue par Dieu dès la création. Elle est sainte dans le cadre du mariage. D ayen i d-yenna deg Ɛebṛaniyen 13, Hébreux 13, verset 4. Donc la sexualité, c'est un signe d'unité, n tdukli. Mi ara twaliḍ sin akka la sexualité-nsen elle est épanouie, ma twaliḍ argaz neɣ tameṭṭut ttemserwan deg wayen yeɛnan tuzzuft n way gar-asen, d ayen i d-ittbegginen d akken ils sont unis. Mi ara twaliḍ akka lketṛa n yergazen ad tafeḍ ur ttɣiman ara d tlawin-nsen, ur ttpartajin ara les moments sexuels akka, ahat balak ad tafeḍ argaz-nni yeggan weḥd-s, tameṭṭut-nni weḥd-s, ttemḍerrafen. Donc, annect-nni, c'est un signe de non-unité. Akka, ulac tadukli. Axaṭer ma yella tella tdukli n tidet, donc les deux corps, akka, les deux corps mi ara ilin akken dduklen, donc annect-nni yettbeggin-d d akken tella toujours l'harmonie, tella leḥmaya, tella l'unité. Donc, c'est un signe d'unité, d nettmeslay dans le cadre du mariage. Akka bac ad nemsefham aytmaten, axaṭer ilaq ara diɣen ad tt-nefhem akken nniḍen. Donc, heddreɣ-d ɣef la sexualité dans le mariage, neɣ tuzzuft daxel n zzwaǧ. Donc, elle est permise, c'est pas un péché dans le cadre du mariage. Donc, c'est un signe d'unité. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Genèse chapitre 2, verset 24: « C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa mère, et ils deviendront une seule chair. » Laṣel n ddunit, aḥric wis sin, taṣeddart tis 24: ɣef wayagi, argaz ad yeǧǧ baba-s lakked yemma-s, ad ilseq ɣer tmeṭṭut-is, dɣa ad uɣalen d yiwet n lǧessa. لذلك يترك الرجل أباه وأمه ويلتصق بامرأته ويكونان جسدا واحدا. Twalam acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ad uɣalen d yiwet lǧessa. Donc, mi ara yeddakel wergaz, ad ilseq ɣer tmeṭṭut-is, donc sexuellement aussi, physiquement, akka di lǧessa, donc sexuellement, donc ttuɣalen diɣen d yiwen, c'est un signe d'unité, n tdukli. Di Hébreux chapitre 13, verset 4, que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Iɛebṛaniyen, ilaq-awen ad tḥekmem, ad tefkem azal i zzwaǧ, argaz d tmeṭṭut-is ur ttemyexdaɛen ara, axaṭer Sidi Ṛebbi ad iɛaqeb wid izennun, ileḥḥun d yir ubrid i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. ليكن الزواج مكرما عند كل واحد، والمضجع غير نجس، وأما العاهرون والزناة فسيدينهم الرب. Akka ad ten-iɛaqeb Sidi Ṛebbi. Twalam, donc, dans la sexualité, dans le cadre du mariage, akka, elle est permise, akka Sidi Ṛebbi ur ibeqqa ara ad yili la sexualité berra le mariage. Akka argaz ad iruḥ anda nniḍen ad ixdem tuzzuft, akka berra n zzwaǧ-ines neɣ tameṭṭut diɣen, c'est pas permis, c'est un péché. Akka, c'est pour ça Sidi Ṛebbi yenna-ak que le mariage soit honoré. Ad nwali tanqiḍt tis snat, l'importance, nemmeslay-d belli le mariage, c'est une institution divine, neɣ tuzzuft d Ṛebbi i tt-isersen daxel le mariage, netta i tt-id-yefkan. Akka, l'importance de la sexualité dans le couple. Ad nwali d acu i d azal i tesɛa tuzzuft, akka, d acu i d azal i tesɛa tuzzuft-agi-nni neɣ la sexualité dans la vie de couple de chacun, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad nwali d acu i d azal. Lḥaǧa tamezwarut, nenna-d belli c'est un signe d'unité, n tdukli. Elle renforce l'intimité et la communion. Donc, akken teẓram, tella l'intimité, ayen umi neqqar l'intimité gar wergaz d tmeṭṭut, lewqat-nni ara sɛeddin akked-sen di leḥmala, d lewqat-nni de partage, akka, de physique, sentimental, émotionnel, d tin imi qqaren l'intimité. Mi ara iruḥ wergaz à l'intimité-ines ad iqqim d tmeṭṭut-is, c'est un temps d'intimité, c'est un signe n tdukli n l'intimité-nsen. Akka, ḥwaǧen ad qqimen akkenni. Donc, c'est un signe de communion, n tdukli, n ccaruka, akka, yettɛawan, inak, il renforce l'intimité. Akka, mi ara iruḥ wergaz ɣer le moment-nni, mi ara iruḥ akka, ad xedmen tuzzuft, argaz akked tmeṭṭut, di le cadre du mariage, la sexualité. Donc, elle renforce akka l'unité du couple daxel neɣ le mariage. C'est pour ça i d-nniɣ, azal, tesɛa azal-ines dans le côté sexuel, yesɛa azal-ines dans le mariage. Akka, ad nkemmel tanqiḍt-agi. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di 1 Corinthiens chapitre 7, verset 3 à 5, que le mari rend à sa femme ce qu'il lui doit et que la femme agisse de même envers son mari. Ne vous privez point l'un à l'autre, si ce n'est d'un commun accord pour un temps. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, argaz ilaq ad ixdem lebɣi n tmeṭṭut-is, tameṭṭut daɣen ilaq ad texdem lebɣi i wergaz-is. Ur ttemyawit ara wway gar-awen. Anagar ma yella s lefhama neɣ s lemcawra, kra n lweqt neɣ n wussan, i wakken ad fken iman-nsen i tẓallit. ليوفي الرجل المرأة حقها الواجب، وكذلك المرأة أيضا الرجل. لا يسلب أحدكم الآخر إلا أن يكون على موافقة إلى حين. Twalam ay atmaten? Donc, argaz, il ne doit pas priver sa femme. Ilaq ara ad tt-isxaṣṣa deg wayen yeɛnan le côté-agi sexuel neɣ tuzzuft, akka argaz ur ilaq ara ad isxaṣṣa tameṭṭut-is. Tameṭṭut diɣen ur ilaq ara ad tesxaṣṣa argaz-is. Aṭas n yergazen xeddmen des chantages, akka, neɣ ad tafeḍ lketṛa diɣen n tlawin xeddment des chantages i yergazen-nsent. Akka, tḥerrem, akka, les moments-nni d'intimité ara qqimen di tuzzuft. Annect-nni, yenna-ak ur ttemyagit ara wway gar-awen. Ur ilaq ara wa ad iḥerrem wa. Neẓra aṭas, beaucoup de couples, akka, ad tafeḍ ttpartajin ara les moments d'intimité, akka n tuzzuft, ttɣiman ara akkenni, ad tafeḍ argaz-nni yeggan di texxamt weḥd-s, tameṭṭut-nni di texxamt weḥd-s, si lweqt tettuɣal d la haine, tettuɣal d lkerh, tettuɣal d lexṣaṣ, Annect-nni itteldi tawwurt i cciṭan, i uɛdaw, mi ara yili argaz ur yettpartaji ara tasumta akked tmeṭṭut-is, donc le même lit, neɣ ur ttpartajin ara les moments-nni d'intimité, neɣ tuzzuft, ur xeddmen ara, ur ttilin ara, ur xeddmen ara la sexualité gar-asen, pendant des années et des années, tzemreḍ ad d-tiniḍ ulac d acu i ten-icerken, divorcin réellement. Le divorce yebda, yella le divorce, xas akken ahat ur séparin ara di lekwaɣeḍ, mais réellement ils sont divorcés. Akka, donc c'est un signe n beṭṭu, ils sont pas unis. C'est pour ça, aytmaten taysetmatin, ini-ak ur ilaq ara, tameṭṭut ur ilaq ara ad tḥermeḍ argaz-im i le côté-agi, même si k-iɣelleḍ, même si, xaṭer llan tikwal ttilin les problèmes gar le couple, les besoins, tafeḍ ttnaɣen, llan wuguren, lqella, ad nwali umbeɛd d acu i yettilin, i d-yettawin ugur i wakken ad tili la sexualité épanouie daxel le couple, amek ara niviti annect-agi s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. La sexualité permet de nourrir l'affection et de prévenir les tentations extérieures. Twalam? L'affection, akka, i wakken ad d-tili leḥnana, inek tesseččay le couple, ma zemreɣ ad d-iniɣ, tesseččay akka argaz akked tmeṭṭut, mi ara tili la sexualité, d ayen i ternu, akka, ma d-iniɣ, ternu lḥamu, neɣ ternu am tmes, mi ara s-ternuḍ akkenni l'essence, neɣ mi ara s-ternuḍ akkenni, donc, tecɛalay tmes daxel le couple-nni, neɣ les émotions rennunt, liḥsas irennu, iḥulfan rennun, donc tettrenforcer akka l'unité gar wergaz akked tmeṭṭut-is. Et le contraire i d-iḍerrun diɣen, mi ara tili tuzzuft, yella wergaz isxaṣṣa lǧiha n tmeṭṭut-is deg wayen yeɛnan tuzzuft, ur xeddmen ara akka tuzzuft n wagar-asen, neɣ la sexualité, neɣ tameṭṭut-nni tesxaṣṣa ar wergaz-is, cemma cemma tettili tasmuḍi. Tettili tasmuḍi gar-asen, umbeɛd ttilin wuguren d imeqqranen. Donc, pour éviter, inak, elle est un don réciproque, non un droit égoïste. Ilaq ad nẓer belli c'est un don réciproque. Akka d tukci i d-yefka Sidi Ṛebbi i wergaz, i wakken ad tt-yefk diɣ, mačči d ayla-s. Akka, inak le corps n wergaz mačči d ayla-s, d ayla n tmeṭṭut-is. Tameṭṭut diɣen, le corps-ines mačči d ayla-s, d ayla n wergaz-is. Ur ilaq ara di le couple, axaṭer ad ttmeslayeɣ toujours les séances i d-nexdem ɣef le mariage, ass-agi nelḥeq-d ɣef la sexualité dans le mariage. Donc, i wakken pour éviter les problèmes, axaṭer yella le côté-agi sexuel, aṭas i neẓra n waytmaten d taysetmatin sɛan des problèmes akka dans leur mariage à cause de leur manque, akka ulac, la sexualité-nsen n'est pas épanouie. Ad tafeḍ sxaṣṣan di le côté-agi, ad tafeḍ yella lexṣaṣ, yezmer ad tili des fois, même ad d-nwali umbeɛd les problèmes, yezmer ad yili le côté sexuel, d acu d-yettawin akka, yezmer ad tafeḍ argaz-nni ireggel i la sexualité, i tuzzuft neɣ tameṭṭut-nni. Nezmer ad d-nwali annect-agi aytmaten s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad nkemmel. Azal i tesɛa la sexualité dans le mariage, l'importance de la sexualité dans le mariage. Tanqiḍt tis snat, elle exprime l'amour et la tendresse. Un passage rempli de poésie et d'érotisme sain dans le cadre du mariage, il montre que Dieu approuve la bonté du désir conjugal entre époux. Ayen d-ittbegginen d akken Sidi Ṛebbi iwufeq, akka d'ailleurs aṭas i ɣ-ittkritikин, akka des Cantiques des Cantiques, akka des Cantiques des Cantiques, ihḍer-d akka ɣef lɛilaqa argaz akked tmeṭṭut, d'une expression vraiment deg wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef yeḥmaya, akka ihḍer-d ɣef la relation, amek i ilaq l'intimité, iruḥ s telqayt akka ɣef winat, ɣef la sexualité, ihḍer-d ɣef yeḥmaya daxel. Donc, d ayen i aṭas qui critique akka kini deg wawal n Ṛebbi, c'est exagéré, mais bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, yefka-yas azal Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi i tt-id-isedda l'intimité akka gar wergaz akked tmeṭṭut-is. Donc, c'est pour ça, aytmaten, Donc elle exprime l'amour et la tendresse. Akka, d ayen i d-yettbegginen d akken argaz iḥemmel tameṭṭut-is, tameṭṭut tḥemmel argaz-is, ma yili tcerk-iten, akka sɛan akka la relation-nsen, elle est stable sexuellement. Sexuellement, ils sont stables. Akka argaz-nni tafeḍ yesserwa tameṭṭut-is, tameṭṭut tesserwa argaz-is, donc ulac lexṣaṣ gar-asen, d ayen i yettrenforcin, d ayen i yettaken afud akka i les couples. Xeẓẓret akk les couples yesɛan des problèmes, le côté-nni xaṣṣen, le côté-nni sexuel, sɛun aṭas uguren, umbeɛd si lweqt tettili la trahison, ad tafeḍ tameṭṭut-nni tetrayi argaz-is, ad truḥ, mi ara tesɛu lexṣaṣ, d ayen ara yeldin tawwurt i la tentation, tameṭṭut-nni ad tnadi anda nniḍen, axaṭer txuṣṣ, ur tt-yesserwa ara urgaz-is, argaz-nni diɣen ad inadi anda nniḍen. C'est pour ça, Rebbi yebɣa daxel le mariage, la relation-nneɣ sexuelle ad tili épanouie, ad tili, ad tafeḍ iman-ik daxel, akka tameṭṭut ad taf iman-is daxel le mariage-nni-inek, i wakken-nni le couple ad yili stable, i wakken Sidi Rebbi isers-itt daxel, ayen pour l'épanouissement, i lfayda le couple, aytmaten taysetmatin. Ad nwali les principes bibliques pour une sexualité bénie. Ad nwali d acu d-iqqar wawal n Sidi Rebbi, i wakken ad tili la sexualité, elle est bénie, des principes neɣ kra n wanzayen i lɛilaqa, i wakken lǧinsiya-agi, i wakken ad tili épanouie, ad taf iman-is, ad taẓ ɣer zdat. Lḥaǧa tamezwarut, c'est la fidélité. Akka, timekdit, ayen umi neqqar timekdit neɣ la fidélité. Argaz ilaq ad yili d imekdi i tmeṭṭut-is. Tameṭṭut ad tili d timekdit i wergaz-is. Akka, le principe-agi de le mariage, Sidi Rebbi yessers la sexualité daxel n zzwaǧ, i wakken wa i wa ad yili d imekdi. Akka, tameṭṭut ur txeddeɛ ara argaz, argaz diɣen ur ixeddeɛ ara tameṭṭut-is. Akka, dans le cadre du mariage, la relation sexuelle est exclusive à l'intérieur du mariage. La fidélité est une protection pour le cœur, l'âme et la relation. C'est une protection. C'est une protection, timekdit, argaz ma yili d imekdi i tmeṭṭut-is, donc d ayen ara iprotijin, akka, le mariage. Ma tili une sexualité épanouie, ma yili, aytmaten taysetmatin, lɛilaqa lǧinsiya neɣ ayen umi neqqar akka tuzzuft daxel n zzwaǧ tufa iman-is, akka tgerrez gar wergaz d tmeṭṭut, ulac lexṣaṣ, d ayen ara yawin i wakken ad terrenforcer la fidélité gar-asen. Xeẓẓret akk irgazen qui sont fidèles, axaṭer tameṭṭut ur tettnadi ara, ur tettruḥ ara tekti ad truḥ ad tnadi berra n le mariage ɣer wergaz nniḍen, étant donné que terwa, akka tufa iman-is ɣer wergaz-is. D acu ara taf ɣer wayeḍ nniḍen, puisque argaz-is yesserwa-tt. Donc, argaz, c'est la même chose. Ma yella yerwa ɣer tmeṭṭut-is, ur tuḥwaǧ ara ad iruḥ anda nniḍen, ar tlawin nniḍen. Donc, c'est pour ça, aytmaten taysetmatin, l'utilité, i wakken la relation sexuelle, simal tettili, tettaf iman-is, simal la relation sexuelle tgerrez gar wergaz, lɛilaqa lǧinsiya tgerrez gar wergaz akked tmeṭṭut, le couple ad yili stable u ad yili fidèle, ad ilin d imekdiyen, aytmaten. Xeẓẓret akk les couples, lketṛa ad tafeḍ n tlawin i ixedɛen irgazen-nsent, ad tafeḍ d tid yesɛan lexṣaṣ akka ar wergaz-is. Ad tafeḍ argaz-nni ur tt-yesserwa ara, neɣ balak yessxaṣṣa ɣer ɣur-s, balak diɣen tikwal ttilin wuguren akka, des maladies, akka ad tafeḍ argaz-nni sexuellement ur yezmir ara, donc yehlek, donc yettili lexṣaṣ, dɣa tameṭṭut-nni ad tnadi anda nniḍen, neɣ yezmer ad tili d tameṭṭut-nni i ihelken, argaz-nni diɣen ur tesserwa ara, donc ad iruḥ ad inadi. C'est pour ça, aytmaten, la relation ma tili épanouie sexuellement, d ayen ara yawin la stabilité, wa ad yili d imekdi i wa. Alléluia. Nkemmel. De Exode chapitre 20, verset 14, tu ne commettras point d'adultère. Dagi ihḍer-d Sidi Ṛebbi, il est contre, akka nniɣ-t-id, ɣef zzna. Donc Ṛebbi yebɣa ara akka argaz ad ixdeɛ tameṭṭut-is, ur ilaq ara ad iruḥ wergaz anda nniḍen, neɣ tameṭṭut ad truḥ anda nniḍen, ad tnadi. Yebɣa Sidi Ṛebbi justement ad isserwu la relation sexuelle, ad isserwu argaz akked tmeṭṭut-is daxel dans un cadre du mariage, j'insiste, dans le cadre du mariage. Akka tuzzuft neɣ la relation sexuelle daxel, ad tili épanouie daxel le mariage, i wakken ur d-tili ara lexdeɛ. Akka yenna-yak Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi il est contre l'adultère, il est contre ad iruḥ wergaz ad inadi anda nniḍen, neɣ tameṭṭut ad tnadi anda nniḍen. Di Tuffɣa 20:14, yenna-yak ur tzennuḍ ara, yeqqar-d لا تزني, yeqqar-d Sidi Ṛebbi ur tzennuḍ ara, ur txeddmeḍ ara tuzzuft akka d wayeḍ nniḍen. Donc, c'est dans le cadre du mariage. Mi ara yezweǧ wergaz, j'insiste, akka uqbel ad yezweǧ wergaz akked tmeṭṭut, elle n'est pas permise la relation sexuelle. Akka les célibataires, neɣ ma tiliḍ jeune, c'est un péché. Mais gar-ak yezweǧ wergaz, ikcem-d ɣer uqiḍun-agi n zzwaǧ, tameṭṭut diɣ tekcem-d ɣer uqiḍun-agi n zzwaǧ. Donc, dans le cadre du mariage, donc tuzzuft, elle est permise. Akka yebɣa-tt Sidi Ṛebbi, justement, i wakken ad yesserwu le couple, i wakken ad afen iman-nsen, i wakken ad mserwun, ur ttruḥun ara ad nadin anda nniḍen. Alléluia. Nkemmel. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi diɣen lḥaǧa nniḍen, d acu i d-tettawi tuzzuft neɣ l'utilité neɣ azal i tesɛa la relation sexuelle dans le mariage, le respect et l'amour. D tin d-ittaken yeḥmaya, tettrenforcer yeḥmaya akked leqder. Éphésiens chapitre 5, 28, 29, c'est ainsi que le mari doit aimer leur femme comme leur propre corps. C'est des principes, c'est un principe. Daxel n zzwaǧ, ay atmaten taysetmatin, ilaq ad tili yeḥmaya gar wergaz akked tmeṭṭut-is, ilaq ad yili le respect. Akka, car jamais personne ne haït sa propre chair. Ulac win ikerhen, akka, mais il la nourrit en prenant soin. Yeqqar-d akken daɣen argaz ilaq ad iḥemmel, irgazen ad ḥemmlen tilawin-nsen am lǧessat-nsen. Donc argaz ilaq ad iḥemmel tameṭṭut-is am lǧessa-s. Donc ma yella ḥemmleɣ tameṭṭut-iw, ilaq ad, ma ḥemmleɣ tameṭṭut-iw, xaṭer d lǧessa-inu, xaṭer c'est mon corps. Argaz, tameṭṭut anda tt-id-ikkes Sidi Ṛebbi, ikkes-itt-id seg wergaz. Adem, asmi d-ikkes Ḥewwa, ikkes-itt-id di tberdict-ines tazelmaḍt, ça veut dire, donc, d tacriḥt n tecriḥt-is, d aksum n weksum-is, d ayen i s-yenna Adem. Donc, c'est une partie de lui-même, donc il doit la respecter. Donc, dans la relation sexuelle, diɣen, ilaq ad yili le respect, ad yili leqder, ad tili leḥmaya. Akka, daxel la relation sexuelle, ilaq ad yili wanect-agi. Ulac win ikerhen lǧessa-s, lameɛna yettɛeyyic-itt, neɣ yettɛeggic-itt. Lḥaǧa, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, كذلك يجب على الرجال أن يحبوا نساءهم كأجسادهم، من يحب امرأته يحب نفسه، فإنه لم يبغض أحدا جسده قط، بل يقوته ويربيه كما الرب أيضا الكنيسة. Akken yettṛebbi Lmasiḥ timezgida-ines, i ilaq ad tceččeḍ la relation-inek, lɛilaqa-inek, zzwaǧ gar-ak d tmeṭṭut-ik, ilaq ad tt-tceččeḍ, ilaq ad tbeddeḍ, ilaq ara testehziḍ. Gar leḥwayeǧ ara tbeddeḍ, ad tbeddeḍ aussi sexuellement. Akka, ur ilaq ara ad tesxaṣṣeḍ ɣer tmeṭṭut-ik. Tameṭṭut diɣen, ur ilaq ara tameṭṭut ad tesxaṣṣeḍ ɣer wergaz-im, axaṭer ad yeldi tawwurt i cciṭan, ad yeldi tawwurt i la tentation, d ayen ara yedderwin le couple. C'est pour ça, aytmaten taysetmatin, ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Ad nkemmel. Dans la relation sexuelle, ilaq ad yili le principe, ilaq ad yili le pardon et la communication. Akka, la tension sexuelle doivent être discutées dans l'amour et la vérité. Akka, les tensions sexuelles doivent être discutées. Llan kra n lumuṛ, akka, ilaq ad yili ssmaḥ, ilaq ad yili la communication. Tikwal ttilin wuguren, aytmaten taysetmatin, tikwal ma yella tella cceḥna gar wergaz, ad tafeḍ lketṛa n tlawin imi yexdem wergaz-is akka du mal, neɣ ijerḥ-itt, acḥal n tikkal argaz ad yini n'importe quoi, ad yeqqar i tmeṭṭut-is n'importe quoi, mi ara d-ilḥeq yiḍ-nni ad iruḥ ad iqerreb tameṭṭut-is, donc tameṭṭut-nni automatiquement tettḥussu, parce que tesɛa iḥulfan, d amdan i tella, yella lǧerḥ daxel-is, ad qqal netta balak ijerḥ-itt, balak yeqqar-as n'importe quoi, Umbeɛd ad iruḥ ad ixdem tuzzuft d tmeṭṭut-is, ur yezmir ara. Donc, tameṭṭut-nni ad tergul, akka ad terwel, c'est parce que n'est pas prête, s daxel-is tella cceḥna. Donc, c'est pour ça, dans la relation, di lɛilaqa gar wergaz d tmeṭṭut, ilaq ad d-yili ssmaḥ. Ils doivent akka discuter. Ma yella wugur n way gar-asen, ilaq ad t-mmeslayen. Et discuter aussi même les choses sexuelles. Akka, llant leḥwayeǧ, balak ahat tameṭṭut-ik ur tent-tbeqqa ara, akka sexuellement, donc il faut discuter, ilaq ad ttmeslayen ɣef le côté-agi n tuzzuft daxel n zzwaǧ. Le pardon est nécessaire dans des blessures où des erreurs se produisent, quand les erreurs se produisent. Le pardon est nécessaire. Ilaq ad yili le pardon. Le pardon, ay atmaten taysetmatin, ma ulac le pardon daxel lɛilaqa gar wergaz, ma ulac ssmaḥ gar wergaz akked tmeṭṭut-is, d ayen ara yawin, umbeɛd ad nwali iɛewwiqen i yettilin akka i tuzzuft, i wakken argaz ad tafeḍ yettwexxir ɣef tmeṭṭut-is, tameṭṭut tettwexxir ɣef wergaz-is. Yettili wannect-agi, parce que le manque de pardon yettili d aḥebbas akka i la relation, i wakken ur tettili ara épanouie la relation sexuelle. Tura ad nwali les problèmes sexuels dans le couple, d wagi d-mmeslayeɣ, d tanqiḍt-agi, amek, d acu i yuguren i ttmagaren les couples deg wayen yeɛnan tuzzuft, la relation sexuelle di le couple-nsen, neɣ lɛilaqa lǧinsiya, ad nwali les problèmes i zemren ad d-mmagren, i ttmagaren les couples. Lketṛa les couples i yettnaɣen, lketṛa les problèmes i yellan daxel, nniɣ-d mačči i merra c'est des problèmes sexuels, mais yettili aḥric ameqqran, zemreɣ ad d-iniɣ lketṛa, ma zemreɣ ad d-iniɣ ahat ad exagéreɣ 70%, yezmer ahat ad exagéreɣ ad d-iniɣ 70% les problèmes i yettilin daxel les couples, ahat ma mačči plus, akka, c'est des études i xedmen imusnawen, ufan-d belli lketṛa akka des problèmes, des couples akk i yesɛan des problèmes sexuels, d wid yettnaɣen, d wid yesɛan des problèmes s waṭas. I lketṛa n wid yesɛan une sexualité épanouie daxel le couple-nsen neɣ zzwaǧ-nsen di lɛilaqa gar wergaz d tmeṭṭut-is, ils sont stables sexuellement, yeɛni ulac lexṣaṣ akka gar-asen, gar wergaz d tmeṭṭut-is di zzwaǧ, ad tafeḍ lketṛa deg-sen akka ils sont stables akka les couples-nsen. Donc twalam. Ad nkemmel, les problèmes izmer ad d-afen uguren. Donc lḥaǧa tamezwarut, le manque de communication. Tikwal yettili lexṣaṣ la communication. Acki argaz ur yettmeslay ara d tmeṭṭut-is, le silence ou gêne à parler de sexualité. Tikwal yettili c'est un tabou. Acki am akken llan kra imeslayen, am akken ad tmeslayeḍ ahat d weḥbib-ik, ad tmeslayeḍ d umeddakel-ik ɣef le côté-agi, mais gar-ak d tmeṭṭut-ik, am akken tesxaṣṣaḍ ur theddreḍ ara. Ilaq argaz, ay argaz, ilaq ad tcommuniquiḍ d tmeṭṭut-ik ɣef le côté sexuel. Ilaq ad tmeslayem d acu ilaqen, d acu ilaqen ara, d acu i yettḥibbi, ahat ur yettḥibbi ara wergaz-ik neɣ tameṭṭut-ik. Donc, tigi akk c'est des choses à discuter daxel le couple. Ur ilaq ara ad yili tabou. Ur ilaq ara ad ilint tuffirin, ad ttefreɣ lḥaǧa, nekk sdaxel-iw tella lḥaǧa, mi ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i wergaz-iw, neɣ argaz-nni sɛiɣ lḥaǧa, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i tmeṭṭut-iw. Ilaq ara ad ffreɣ. Ma yella ḥusseɣ lḥaǧa, ilaq ad s-tt-id-iniɣ. Akka, donc, ilaq ad tili la transparence neɣ la communication. Le résultat, frustration, malentendu, peur de blesser l'autre et d'être jugé. Tikwal nettagad ad nejreḥ wayeḍ, nettagad ad t-nblisi, dɣa netteffer. Mi ara tettefferḍ akka, ad tafeḍ yezmer ḥay argaz-nni yeffer kra leḥwayeǧ. C'est un exemple, ahat balak tameṭṭut-nni, nekkni nekker di la culture, acḥal akka d irgazen, peut-être, mi ara d-yas, ad ikcem à l'intimité di le moment-nni n tuzzuft, ad tafeḍ ur yeddewwic ara. C'est un exemple. Yettriḥi akkit, ad tafeḍ yettfaḥa nnefs-is, ahat peut-être ur yettbeddad ara ɣur-s, ur yessirid ara, ur yeccucuf ara. Donc, mi ara iruḥ di le moment-nni n l'intimité ar tmeṭṭut-is, donc, après ad yili wugur, tameṭṭut-nni ur tezmir ara ad s-tini belli ur teccucufeḍ ara, ur zeddigeḍ ara. Donc, ad teffer, ur s-teqqar ara, tesseḍḥi, donc, ad ilin les problèmes. Nettat tetteffer, ur s-teqqar ara. Donc, après, ad tafeḍ yiwen gar-asen yettwexxir ɣef wayeḍ, netta ilaq ad tili la transparence. Akka, ma yella yella wugur-agi-nni, ttemyif axir, s-tin, voilà, ḥemmleɣ-k, argaz, voilà, d ayagi, ha-t-a, ilaq akka, ilaq la douche, ilaq akka, ilaq akka, ilaq akka. Donc, ilaq umdan ad s-thedreḍ tidet, ilaq ara teffreḍ fell-as, akka a gma neɣ a wetma. Donc, c'est pareil, akka, soit ɣef urgaz neɣ tameṭṭut. Ilaq ara ad ilint tuffirin akka gar urgaz ɣer lǧiha n tmeṭṭut-ines, deg wayen yeɛnan akka le côté sexuel. Donc, nettagad tikwal ad nejreḥ wayeḍ n lɣir neɣ acu ara s-yini, yezmer lḥal ameslay-nni ad s-yini akken ad t-iqreḥ, xaṭi. Ttemyif axir ad d-terseḍ ɣer ṭṭabla lumuṛ wala ad teffreḍ. Que votre parole soit toujours accompagnée de grâce. Akka, Colossiens 4, verset 6. Colossiens 4, sɛut iles iẓidanen, imeslayen yesɛan lfayda i wakken ad terrem awal i yal yiwen ṣṣwab. ليكن كلامكم كل حين بنعمة مصلحا بملح لتعلموا كيف يجب أن تجاوبوا كل واحد. Argaz, d acu, mi ara tcommuniquiḍ s tmeṭṭut-im, mačči n'importe quoi, mačči d ahuddu ara thuddeḍ. Il faut, amek ad d-tiniḍ tidet, mais dans l'amour, sans blesser l'autre. Akka, donc, ḥusseɣ lḥaǧa, neɣ ḥusseɣ le côté, ilaq ad s-t-id-iniɣ i tmeṭṭut-iw, ilaq ara tt-jerḥeɣ, ilaq ad s-t-id-iniɣ d'une manière douce, d'une manière intelligente, akka, s imeslayen yelhan. Donc, tameṭṭut diɣ s ḍrafa, ur ilaq ara ad yili winat, ma d-nini s zzɛaf neɣ s wejraḥ ad tjerḥeḍ, xaṭer tzemreḍ ad thuddeḍ akka argaz-inek neɣ tameṭṭut-ik, a wetma, argaz-inem. Lḥaǧa i d-ittawin les problèmes i ttmagaren les couples, win yeɛnan la relation sexuelle-nsen neɣ tuzzuft, c'est le stress et la fatigue. Tikwal, le rythme de vie, les responsabilités, les enfants peuvent tuer le désir. Tikwal, yezmer ad tafeḍ argaz-nni, tikwal, yezmer ad tafeḍ argaz-nni tellement d axeddam kan, d axeddam, ɛeggu, yezmer ɛeggu, la routine. Imaginons par exemple tameṭṭut-nni, toujours c'est le même modèle, c'est le même mode, c'est le même style de vie. La routine, ay atmaten tisetmatin, tesseɛyay. Imaginons argaz-nni tout le temps yeɛya, tout le temps stressé, les finances, ilaq ad d-yawi aɣrum, ilaq ad iḥebber i dderya, ilaq ad yeckem arraw-is, ad ixelleṣ lekra, ilaq ad ixelleṣ trisiti, ilaq aman, ilaq ad d-yawi amɛic. Donc, yella le stress de vie. Annect-nni, le stress-nni, ma yella ur t-tjiriḍ ara, ma yella les problèmes ur ten-tjirim ara bien, ad yuɣal d ugur, akka acḥal tikkal la relation sexuelle n'est pas épanouie, acḥal tikkal tuzzuft ur tettili ara daxel le couple. Acuɣer? Yettas d aḥebbas, akka les problèmes, ttilin-d les problèmes, acuɣer? Parce que tella le stress, yella le style de vie. Ma yella tout le temps, tout le temps tafeḍ la routine, tikwal tafeḍ argaz-nni dima lxedma, ad d-yaweḍ s kamil lxedma, tameṭṭut-nni meskint deg uxxam kan, dderya, donc tellement le stress-nni, le code, le style de vie, amek i ddren akken, am akken-nni ur ttɛicin ara, am akken ur tteffɣen ara, ur ttbeddilen ara, ad ffɣen ar berra, ad ten-id-iwet ubeḥri, ad ruḥen ad ḥewsen, ad beddlen le climat, ad beddlen les habitudes. Tikwal le stress, ay atmaten taysetmatin, tikwal le dégoût, tikwal tqelleq, tikwal leɛtab, akka, le stress, la fatigue, ɛeggu, akka physique, xaṭer tikwal yezmer ad tafeḍ tameṭṭut-nni physiquement teɛya, tellement teɛya, ayennat, umbeɛd argaz tameddit ma ad d-ilḥeq, peut-être il a envie ad ixdem la relation sexuelle avec sa femme, mais tameṭṭut-nni yuɣ lḥal ur tezmir ara, neɣ argaz-nni ur yezmir ara, il est fatigué, neɣ ussan ahat peut-être ixeddem ixedma, tenɛettab, peut-être ur isett ara, peut-être ur yeǧhid ara akka physiquement, peut-être la fatigue. Donc, ad yili la fatigue, tezmer ad tili la fatigue physique, ɛeggu akka n lǧessa, yezmer ad d-yas d aḥebbas i la relation sexuelle dans le couple. C'est pour ça, il faut bien entretenir akka son couple physiquement. Akka tameṭṭut ilaq ad tbedd akken ilaq ar lǧessa-ines, i wakken ad tili en parfaite, ur tɛeggi ara, argaz diɣ ur iɛeggi ara, xaṭer ma yella simmal ur ɛeggun ara physiquement, d annect-nni ay ilin disponible après, wa i wa. Argaz ad yili disponible pour sa femme, tameṭṭut ad tili disponible pour son homme. Mais la fatigue, ay atmaten, physique, tikwal tettili d ugur akka i la relation sexuelle. L'épuisement physique et l'émotion bloquent l'intimité émotionnelle. Akka tikwal, l'épuisement physique, mi ara yeɛyu urgaz, nniɣ-t-id, yettbloki akka la relation sexuelle, même émotionnelle. Tameṭṭut tuḥwaǧ akka imeslayen, akka acḥal tikkal, nekkni s yergazen, argaz ur yesɛi ara le côté-nni sentimental. Donc tameṭṭut tesɛa le côté-nni iḥulfan. Donc tḥemmel akka uqbel di quotidien-ines, i tudert-is di ssmana kamel, ad s-tefkeḍ imeslayen ara tt-yenkurajin, imeslayen akka icebḥen, imeslayen ara tt-irefden, ad tbeddeḍ ɣur-s, ad tethelliḍ yis-s di ssmana, i wakken mi ara truḥeḍ ad txedmeḍ la relation sexuelle d tmeṭṭut-nni-inek, ad d-yaf lḥal émotionnellement thegga, akka tewjed, xaṭer iḥulfan-ines am twerdet, akka tawerdet, i wakken ad tesriḥiḍ, ad k-d-tefk rriḥa-nni ẓiden, ilaq ad tesweḍ qbel. Donc tuḥwaǧeḍ ad tbeddeḍ ɣur-s, ad s-tessakeḍ aman, i wakken mi ara terwu aman, umbeɛd acu ay texdem, ad k-d-tefk rriḥa. Donc c'est la même chose, akka tameṭṭut, ma zemreɣ ad d-iniɣ tteswira kan akka. Donc la relation sexuelle diɣen aussi, i wakken ad tili tenǧeḥ daxel le couple, i wakken ur d-ttilin ara ugur gar urgaz akked tmeṭṭut-is, ilaq ad teččeḍ akka sur le plan émotionnel di ssmana-nni kamel, neɣ tameṭṭut-ik dima tbeddeḍ ɣur-s, i wakken ayen kečč ma tmuddeḍ, umbeɛd lɣir-nni-inek ad k-d-imudd akka deg wayen yeɛnan iḥulfa-ines, iḥulfa-ten, tenniḍ-as ḥemmleɣ-kem, tbeddeḍ ɣur-s, tettqadareḍ-tt, ur tt-tejriḥeḍ ara, tu prends soin d'elle, automatiquement mi ara d-truḥeḍ ɣer ɣur-s di l'intimité-inek, ur tt-tafeḍ ara tettagar ara, axaṭer c'est parce que tbeddeḍ ɣur-s ula d nettat, ur k-tettɣullu ara. Acḥal tikkal, sur le plan émotionnel, tafeḍ argaz-nni yessxaṣṣa aṭas ɣer lǧiha n tmeṭṭut-is, umbeɛd mi ara iruḥ ad ixdem tuzzuft d tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is-nni ad tagi. Xaṭer acuɣer? Émotionnellement, elle est bloquée. Iḥulfan-ines, ur tḥuss ara akka s lqima, ur tḥuss ara s lfayda, ur tḥuss ara, ma zemreɣ ad d-nini, pas épanouie, donc ur tewjid ara, ur tezmir ara ad tewjed i wakken pour donner ula d nettat, i wakken ad d-tmudd. C'est pour ça, aytmaten, c'est très important. Donc un conseil, prendre du temps pour se reposer, se retrouver, se détendre. Mi ara yili le stress, mi ara yili la fatigue, akka ɛeggu akked le stress daxel n twacult, daxel le couple, ilaq ad steɛfun. Argaz ilaq ad yesteɛfu, tameṭṭut ad testeɛfu. Ur ttɛettib ara iman-ik. Il faut trouver, akka ma yella tenɣa-k la routine, akka, ay argaz, peut-être la routine ass kamel daxel n uxxam kan, ad truḥeḍ ɣer lxedma, mačči kan d lxedma i yesɛan azal-ines, de temps en temps ad tawiḍ tawacult-inek, ad tessufɣeḍ, ad teffɣeḍ d tmeṭṭut-ik, ad ken-id-iwet ubeḥri, ad ken-id-iwet, akka ad teffɣem dans des lieux akkagini, ad tchanjim les lieux, ad terẓem la routine-nni, les habitudes-nni, les mêmes habitudes, tikwal tneqq le couple, et tikwal tettili d ugur i la relation sexuelle gar urgaz akked tmeṭṭut, aytmaten taysetmatin. Ad nkemmel, les blessures passées ou les abus. Tikwal, acu i yettilin diɣen uḥebbas gar la relation sexuelle gar urgaz d tmeṭṭut, tikwal yezmer ad ilint les blessures du passé, les abus. Tikwal yezmer ad tafeḍ yiwen di le couple-nni, yedder-d akka des expériences i temẓi-ines, il a été abusé, peut-être tɛeddan fell-as argaz-nni neɣ tameṭṭut-nni, umbeɛd mi ara zewǧen, yezmer ad yili d ugur netta mebla ma ifaq, xaṭer netta si temẓi-ines i s-d-tekka tyita. Donc c'est pour ça les traumatismes, akka les abus, imaginons tameṭṭut tɛeddan fell-as asmi meẓẓiyet, neɣ tedder-d akka un cauchemar, neɣ tedder-d une expérience i tt-ijerḥen sur le côté sexuel, elle a été abusée, neɣ yella win i tt-iḍurren, neɣ yella win i tt-iqerḥen, neɣ yella win i tt-ixedmen le mal. Umbeɛd mi ara teqqim akkenni, asmi ara tezweǧ, yezmer ad tesɛu des problèmes akka daxel le couple-ines. Certaines personnes portent des traumatismes, des abus, des viols, la pornographie, tikwal yezmer ad d-tafeḍ même ugur, les traumatismes akka, la pornographie, yezmer ad d-tafeḍ iɣeblan i yettilin gar les couples, tikwal aṭas i neẓra akkagini des couples, ssneɣ akka yiwen, un couple akka sɛan, dagi di Marikan sɛan des problèmes akkagini dans ce sens, ugur d acu, argaz-nni yettwcudd di la pornographie, akka yettwali des films ixeṣren si temẓi-ines. Donc umbeɛd Mbeɛd asmi yezweǧ, ikemmel les habitudes-nni. Ma yella argaz-nni yettruḥu à la pornographie, yettruḥu ar, yettnezzih ayen icemten, akka ad yuɣal après d ugur i tmeṭṭut-is. Axaṭer ayen ad yettɛaraḍ i wakken ad d-yawi des images, neɣ ad d-yawi la satisfaction meqqren, am akken deg wayen yettwali, mais dans la réalité, di tidet, ɣer lǧiha n tmeṭṭut-is, ad yettwali ahat peut-être des corps, des femmes nniḍen, neɣ ad yettwali ǧessad, neɣ ad yettwali ayen nniḍen, ad iḥqer, après ad yuɣal ad ireggel, ad yettwexxir ɣef la relation sexuelle n tmeṭṭut-is. Donc, ur ilaq ara ad yettɛici yiwen, donc, les choses-agi-nni, ilaq ad tent-id-yawi yiwen ɣer tafat, ilaq ad réglint asmi ara yezweǧ wergaz akked tmeṭṭut, ilaq argaz, ma yella tesɛiḍ le problème-agi de pornographie, ilaq ad t-régleḍ. Ilaq ad teẓẓalleḍ i Sidi Ṛebbi i wakken ad teṭṭfeḍ leqrar, ad tettaxreḍ i wayen akka icemten, ur tettnezziheḍ ara. Xaṭer simal tesseččayeḍ iman-ik s wannect-nni, d ayen ara ineqqen akka la relation-inek sexuelle daxel le couple-inek. Donc aṭas n yergazen akka, ils sont pas satisfaits dans leur vie sexuelle parce que ttmajinin-d belli ayen akken i ttwalin d win i la réalité. Netta widak d les films, un film ixeṣren, donc c'est une mauvaise image, c'est une mauvaise aynat, dɣa amdan iceččay s wannect-nni, c'est une drogue i yiman-is, dɣa mi ara iruḥ umbeɛd à la relation sexuelle, ur yesserway ara iman-is, ad tafeḍ yesserway iman-is di le côté-nni n wayen icemten, wala di la relation sexuelle di zzwaǧ-is. C'est pour ça, ilaq ad d-nawi ɣer tafat annect-agi-nni. Ilaq ad yerreẓ, akka, ma yella sɛiɣ ugur-agi la pornographie, ilaq ad t-régleɣ, ad ẓẓalleɣ i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi semmeḥ-iyi, ṭṭef leqrar, ttixer i wannect-nni. Aṭas ẓriɣ un couple akkagi-nni yettwacudd akka la pornographie, yewweḍ ɣer la situation de divorce parce que tameṭṭut-nni elle a découvert belli tesɛa ugur-ines daxel le couple, asmi d-découvri, umbeɛd tufa-d d argaz-is i d problème parce que yesɛa, ikonfisi-yas-id umbeɛd, yenna-yas-id, iqerra-yas-id, yenna-yas sɛiɣ ugur i temẓi-inu, ttnezziheɣ des films xeṣren, ar tura, deg wasmi kem-uɣeɣ, ttnezziheɣ ɣer ccɣel-agi, tdikuvri-d belli même akken yezweǧ, yettnezzih des films xeṣren. Donc, annect-nni ad yili automatique, tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ ara, ay argaz neɣ a tameṭṭut, c'est pareil. Annect-nni ad d-yawi des problèmes dans la vie sexuelle-inek, daxel couple-inek. La pornographie d ugur ay atmaten daxel la vie sexuelle. Cela peut créer peur, rejet et blocage sexuel. Yezmer ad yili, c'est un blocage, yezmer ad yili lexṣaṣ, yezmer ad yili lxuf daxel le couple. Ad yili même un blocage, akka daxel le couple, neɣ la vie du mariage, neɣ daxel, ur yettili ara un couple en parfait dans épanouissement. Le psaume 147, verset 3, il guérit ceux qui ont le cœur brisé et panse leurs blessures. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ihellilen, isseḥlay ulawen ijerḥen, yettcuddu leǧruḥ-nsen, akka, neɣ isseḥlay leǧruḥ-nsen. يشفي المنكسر القلوب ويجبر كسرهم. Akka, Sidi Ṛebbi yettak-d ḥellu, ma yella un traumatisme, nniɣ-t-id, yezmer ad yili un traumatisme, akka tameṭṭut tedder-d akka taswiɛt, neɣ teḍra-yas lḥaǧa si temẓi-ines, yella win tɛeddan fell-as, neɣ argaz-nni, une expérience akkagi-nni tɛeddan fell-as, akka des adultes, des abus sexuels, neɣ acu, umbeɛd ad yili d ugur, asmi ara yezweǧ akka gar-as d tmeṭṭut-is, ad yili c'est un problème. Donc, acu ara yexdem? Ilaq ma tesɛiḍ annect-agi, l'abus sexuel, ilaq ad teẓẓalleḍ ɣef annect-agi wakken ad teḥluḍ. Axaṭer ma yella ur teẓẓulleḍ ara ɣef ḥellu, yezmer ad k-yili d ugur i la vie sexuelle-inek. Donc, c'est pour ça, diɣ, ma yella sɛiɣ ugur akka la pornographie, ilaq ad ẓẓalleɣ i Sidi Ṛebbi wakken ad yi-t-yekkes. Tameṭṭut diɣ, c'est pareil, ma yella tesɛa des choses, tettwali des choses, neɣ txeddem des choses n diri, ilaq ad d-tawi annect-agi ɣer tafat, ad tili la repentance, ad yili ttuba. La pornographie, ugur i yettilin akka, la vie sexuelle, la pornographie ou l'infidélité. Donc, ma yili wergaz ixeddeɛ tameṭṭut-is, neɣ yettnezzih akka ayen icemten, neɣ tameṭṭut, cela détruit la confiance, l'image de l'autre et mène souvent à la repentance. L'autre se sent trahi, rejeté et comparé. Donc la pornographie, ay atmaten tiyessetmatin, d ayen ay yawin tetthuddu le couple. Akka, c'est comme si tneqq, ay atmaten, tneqq la sexualité daxel le couple. Quelqu'un yettnezzihen la pornographie, ad yesɛu des problèmes sexuels daxel twacult-ines, daxel netta d tmeṭṭut-is. Donc il faut régler le problème-agi, ay atmaten taysetmatin. Ttawil ddwa, c'est la repentance. Et Matthieu, quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. Acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Yenna-yak di Matta, lameɛna nekk ad wen-iniɣ, win ara imuqlen tameṭṭut, imenna-d deg-s, deg wul-is, atan yezna yid-s, atan amek i yezna yid-s, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. وأما أنا, dagi Yasuɛ Lmasiḥ قال: وأما أنا فأقول لكم إن كل من ينظر إلى امرأة ليشتهيها فقد زنى بها في قلبه. Twalam, Lmasiḥ ur d-iruḥ ara ad k-yini zzna neɣ l'infidélité, mačči alamma truḥeḍ txedmeḍ l'acte. Akka alamma txedmeḍ l'acte-nni sexuel d wayeḍ nniḍen i d zzna. Zzna s daxel i tettkumasi. Donc ma yella l'infidélité, ma yella ṭṭfeɣ-d akkagi, ttnezziheɣ la pornographie neɣ ttwaliɣ akka des corps de femmes nniḍen, donc annect-nni c'est une infidélité. Donc yelli tawwurt akka, annect-nni ad d-yawi ugur akka gar-i akked tmeṭṭut-inu. Donc ad uɣaleɣ après, umbeɛd ad ttmileɣ, ad ttwaliɣ les corps de femmes nniḍen, ad ḥeqreɣ tameṭṭut-nni-inu, ad reggleɣ umbeɛd ɣef tmeṭṭut-nni-inu. Wagi d ugur aytmaten taysetmatin daxel les couples. Donc pour éviter, donc ilaq ad tili la repentance. Lḥaǧa nniḍen, les différences désirs sexuels. Dagi diɣen, tikwal yezmer ad d-tafeḍ gar akkenni ad tafeḍ les désirs neɣ lebɣi i wakken ad ixemmem yiwen tuzzuft, ama d argaz neɣ d tameṭṭut, tikwal ttemxalafen le degré. Ad tafeḍ tameṭṭut-nni tbeqqu kter, argaz-nni ur ibeqqu ara. Tameṭṭut-nni yezmer ad tafeḍ peut-être argaz-nni ibeqqu souvent, ad tafeḍ tameṭṭut-nni peut-être ur tezmir ara souvent. Tfehmeḍ? Donc le niveau de désir de sexualité tikwal ma yemxalaf gar urgaz akked tmeṭṭut, yezmer ad yili ur ttemserwayen ara. Donc c'est pour ça, annect-agi aytmaten yezmer ad yili d ugur. Akka, cela peut créer la frustration au sujet des disputes. Yezmer ad yili imenɣan, ad tili la frustration di ccɣel-agi. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, d taseddart-nni d-neɣra zgelli, 1 Corinthiens chapitre 7, verset 5, ne vous privez pas l'un à l'autre, sauf d'un commun accord. Akka, ur ttemyugit ara, ḥalama wa i wa, argaz ur ilaq ara ad isxaṣṣa di tmeṭṭut. Donc, nniɣ-t-id, le mariage, ay atmaten taysetmatin, ilaq ad tili la fidélité, ilaq ad tili argaz daxel le mariage, ad tili argaz ad yesserwu tameṭṭut-is, tameṭṭut ad tesserwu, iwakken ad tili la fidélité gar-asen, iwakken wa ur yettruḥ ara ad inadi anda nniḍen, tameṭṭut-nni ur tettnadi ara anda nniḍen, argaz-nni diɣen ur yettnadi ara anda nniḍen. Les problèmes physiques ou médicaux. Tikwal diɣen gar wid i d-ittilin, ayen i d-ittilin, i d-ittawin des problèmes akka sexuels entre le couple, akka gar urgaz d tmeṭṭut-is neɣ tuzzuft, c'est les problèmes physiques ou médicaux. Yezmer ad d-tafeḍ les maladies, changements hormonaux, douleurs, ménopause, et cetera. Yezmer ad d-tafeḍ argaz-nni yesɛa une maladie, yesɛa physiquement ur yeǧhid ara. Donc, mi ara truḥ daxel la relation sexuelle, c'est sûr ad txaṣ. Tameṭṭut-nni ad txaṣṣa lǧiha n urgaz-is. Tameṭṭut diɣen ma yella ur teǧhid ara, donc c'est sûr ad yili lexṣaṣ côté-agi. Donc, yezmer ad ilin d uguren, les problèmes médicaux. Mais heureusement, diɣen les problèmes médicaux, c'est pour ça, mi ara d-tafeḍ akka un problème médical, llan, ass-agi tella la science, akka, zeɛma ad d-tafeḍ ugur argaz-nni, peut-être yesɛa ara aṭas lebɣi, neɣ yesɛa ara les désirs s waṭas. Donc, yezmer ad consulter un médecin, akka, ttilint ddwawi, ttwalin argaz-nni, ahat peut-être il est appelé ad isew ddwa, i wakken ad d-yerfed ciṭuḥ iman-is deg wayen yeɛnan iḥulfaten di lebɣi, tameṭṭut-nni diɣen kif kif, donc, tezmer tikwal la médecine, tettrégli, donc les problèmes-agi, on peut les régler, akka, nécessairement, compréhension, soutien, parfois un suivi médical. Ilaq ad yili tikwal un suivi, neɣ un soutien médical, akkagini, une assistance médicale. Donc, mačči d lɛib ma truḥem ad teẓrem, ad consultem, ma yella uxeṣṣaṣ akkagi, lexṣaṣ-agi n tuzzuft daxel le couple, ma yella l'origine-ines, lexṣaṣ, il est physique, Ad waliɣ d acu, ad consultiɣ un médecin, tameṭṭut ad tconsulti un médecin. Donc, ma truḥem akka en couple, ad twalim, peut-être ça nécessite, ahat ad wen-d-ifk ddwawi, ahat llan ass-agi la médecine, c'est le domaine médical, tzemreḍ ad teswaniḍ ay argaz, ad teswaniḍ a tameṭṭut iman-im. L'absence du pardon ou de réconciliation. Gar wuguren i d-yettilin gar les couples, donc, i yettblokin la relation sexuelle gar urgaz akked tmeṭṭut-is, c'est le manque de pardon, neɣ réconciliation. Ma yella argaz ur yerréconcilier ara akked tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut tesɛa cceḥna ɣer lǧiha n urgaz-is, neɣ ur msamaḥen ara, ad tafeḍ mḍerrfen, ur ttemyaɛin ara, c'est des années, je connais beaucoup de couples akkagi nessen-iten, akka di tmezgida, nedder-d akked-sen, akkagini aṭas des couples anda ttpartajin le même lit, akka, umbeɛd si lweqt divorcin. Xaṭer ma yella ur tcerkeḍ ara tasumta, neɣ ur tcerkem ara l'intimité, ulac la relation sexuelle gar urgaz d tmeṭṭut-is, si lweqt divorcin. Donc, ulac d acu ten-icerken réellement. Le ressentiment tue l'intimité. Donc, ma yili lǧerḥ, ma yili yettwajreḥ walbeɛḍ, le manque de pardon, ma yella tameṭṭut-nni ur tsemmeḥ ara i urgaz-is, axaṭer yella wacu i s-yexdem akkagi n diri, ijerḥ-itt, yekkat-itt, neɣ ixdem-as akka le mal i tudert-ines, si lweqt annect-nni ad iqqim daxel-is, ma yella ur tsemmeḥ ara daxel-is, ad tuɣal cemma cemma ad tismiḍ ɣer lǧiha n urgaz, cemma cemma ad tekreh, cemma cemma ad twexxer fell-as, ad terwel fell-as, cemma cemma ad tettbiɛid, ur tettuɣal, ur tettpartaji ara l'intimité yid-s, cemma cemma ad msiparin umbeɛd sur le côté sexuel, d annect-nni après yetteldi tawwurt i lexdeɛ n wagar-asen. Donc, ma yella ugur akka, le manque de pardon, ilaq ad tsemḥeḍ a tameṭṭut, ilaq ad tsemḥeḍ ay argaz. C'est pour ça, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k ma yella tesɛiḍ cceḥna d gma-k, ruḥ uqbel ad yeɣli yiḍ, fru-tt yid-k. Ay argaz, ur ttaǧǧa ara tameṭṭut-ik ad teqqim di cceḥna, a tameṭṭut, ur ttaǧǧa ara argaz-im ad yeqqim di cceḥna. Mi ara yili uɣbel gar-aneɣ, ilaq ad nemsamaḥ. Ilaq tḍelmeḍ tameṭṭut-ik, demande-as pardon, akka, suter-as leɛfu i wakken ad teḥlu. Xaṭer ma yella lǧerḥ daxel-is, automatiquement ad treggel sexuellement fell-ak. Kečč diɣ, c'est la même chose, argaz diɣ, ma yella iḥus lǧiha n tmeṭṭut-is, xaṭer mačči kan d tilawin, ula d irgazen, tikwal yezmer ad ixaṣ urgaz-nni, yettwaḍerref, yettwaḥqer, ur yettwaqader ara, akka, imaginons, llant tlawin ur ttqadarent ara irgazen-nsent, tekkes-as rrujula-nni i urgaz-is, tekkes-as leqder-nni i urgaz-is, ad yuɣal argaz-nni ad irgul fell-as. Akka ur d-ikeččem ara akk s axxam, ad tafeḍ llan yergazen, ass kamel di lqahwa, ass kamel berra ssehrat, netta réellement d tarewla i ireggul. Akka, donc, tikwal ad irgul ɣef tmeṭṭut-is, nettat, peut-être, acuɣer? Parce que yella le mal daxel-is, xaṭer ur isemmeḥ ara, axaṭer iṭṭef cceḥna. Éphésiens 4, verset 32, pardonnez-vous réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ilit d iḥninen, msamaḥet wagar-awen, akken i wen-isemmaḥ Sidi Ṛebbi di Lmasiḥ. At Ifasus 4:32, on doit pardonner, on doit se pardonner. كونوا لطفاء بعضكم نحو بعض، شفوقين متسامحين كما سامحكم الله أيضا في المسيح. Donc, ilaq argaz ad isemmeḥ i tmeṭṭut-is. Ma yella iḍurr-itt neɣ ma yella iqerḥ-itt, il doit lui pardonner. Tameṭṭut diɣen, elle doit pardonner akka i urgaz-is, i wakken ad d-tili une relation, i wakken ad tili l'intimité, i wakken la relation sexuelle diɣen ad tili épanouie, donc le couple ur yettilin ara uguren ay atmaten tiyessetmatin. Ad nwali tanqiḍt tis xemsa, je pense, conseil pratique. Ad nwali, c'est des conseils pratiques, d iweṣṣiten amek, pour une sexualité épanouie, i wakken ad tili la sexualité-inek, i wakken lɛilaqa lǧinsiya ad tili tgerrez, tufa iman-is, i wakken wa ad yaf, ad tafeḍ iman-ik daxel le couple-inek sexuellement. Lḥaǧa tamezwarut, c'est la communication. Prenez le temps de vous écouter sans jugement. Ur ttḥasab ara ay argaz tameṭṭut-ik, a tameṭṭut ur ttḥasab ara argaz-im. La communication est essentielle. Parlez librement de vos désirs, de vos peurs et vos attentes d'un respect mutuel. A tameṭṭut, ur tṣeḍḥ ara. Ma llant des choses akkagi tettagadeḍ di le moment-nni de relation sexuelle d wergaz-im, hḍer-itent d wergaz-im. Ini-as, llant leḥwayeǧ ur k-im-yeɛǧiben ara, mačči d lɛib. Tameṭṭut ad s-tini i urgaz, argaz diɣen ad s-yini i tmeṭṭut-is les choses. Il faut partager, smir-d akka ul-ik, ul-im, i wayen i tkerheḍ, i wayen tḥemmleḍ. Akka, c'est très important, l'autre, neɣ amdan-nni d wi telliḍ akken, d wi tettɛiciḍ, d wi ara tpartajiḍ la relation sexuelle-inek di le mariage-inek, argaz-nni-inem neɣ tameṭṭut-nni-inek, a gma, ilaq ad tili la communication sexuellement gar-awen, ɣef wayen yeɛnan tuzzuft. Ilaq ad tessemkunikim d acu yellan, d acu ilaqen ara ad yili, d acu i wen-yettiɛǧiben, d acu ur wen-yettiɛǧiben ara. Donc, il faut pas avoir peur des choses-agi, mais seulement il faut le dire avec respect, sans jugement, mačči d aḥaseb. Mačči ad truḥeḍ axaṭer le but i wakken ad tḥasbeḍ lɣir-ik, mais c'est dans le but de régler, neɣ dans le but i wakken ad tilim épanouis, i wakken ad tafem iman-nwen i sin. Donc, ma yella le but i wakken ad tqeɛdem, yelha. Donc, il faut se communiquer. Examinez votre amour au quotidien. Lḥaǧa ara txedmeḍ, a gma, lḥaǧa ara txedmeḍ, a wetma, senqed iman-ik, senqed leḥmala-inem yal ass ɣer lǧiha n wergaz-im. Amek i tgiḍ ɣer wergaz-im, ay argaz, amek i tgiḍ ɣer tmeṭṭut-ik. Donc, ilaq ad txedmeḍ un bilan iman-ik. Toujours ttmuqul, qqar-as amek i lliɣ ɣer lǧiha n tmeṭṭut-iw. Ttḥadar iman-ik ɣer lǧiha n tmeṭṭut-ik. Tameṭṭut ad tḥadar iman-is, i wakken ur tt-tjerḥeḍ ara, i wakken ur tt-tblisiḍ ara, i wakken ad tbeddeḍ ar ɣur-s, tameṭṭut ad tbedd ar wergaz-is. Donc, ad tḥadar, wa ad ittḥadar wa. Akka, quotidiennement, ilaq ad tegzaminiḍ iman-ik. La sexualité commence en dehors de la chambre. Tikwal, la sexualité, aytmaten, taysetmatin, tikwal nettɣili daxel la chambre i tettili. Mi tbeddu, yeqqar-ak, akka tbeddu uqbel akka ad tleḥqeḍ ɣer wusu, neɣ ad tleḥqeḍ ɣer texxamt-ik. Donc, la vie sexuelle tettili réellement di ssmana uqbel, di la journée, di tṣebḥit déjà. Taṣebḥit ad d-tekkreḍ, par exemple, ad s-tiniḍ i tmeṭṭut-ik ṣbaḥ lxir, ad s-txedmeḍ un câlin, neɣ ad tt-id-tḥezzqeḍ ɣer ɣur-k, ad d-taweḍ ɛeslama-inem, ma txeddem, keččini daɣen ad d-taweḍ ɛeslama-inek, awal ẓiden, awal ḥlawen. Donc, yettkumaṣi di la journée, umbeɛd, usu-nni, neɣ la chambre-nni, mi ara ken-tesdakel, tinna, c'est le fruit n wayen akken i d-teddrem di la journée, di ssmana, ad yili concret, akka yettili umbeɛd, c'est le fruit de votre amour. Donc, il faut s'examiner. Argaz ilaq ad examiner la relation-ines, amek i tgiḍ ay argaz ar lǧiha n tmeṭṭut-ik, amek i tt-tettɛamaleḍ ṣṣbeḥ mi ara d-tekkreḍ, d acu s-teqqareḍ, est-ce que testeqbaleḍ-tt-id, a tameṭṭut testeqbaleḍ s urgaz-im, ilaq ad theggiḍ annar. Donc, la sexualité, aytmaten, i wakken ad d-tili, ad tenǧeḥ daxel le couple, ilaq ad nessewjed iman-nneɣ i ccɣel. Ilaq ad ssewjdeɣ lɣir-iw, tameṭṭut-nni yellan d lɣir-iw, ad tt-ssewjdeɣ, ad tt-heggiɣ akka i le moment-nni de sexualité. Donc, ilaq ad theggiḍ di ssmana-nni déjà, ad theggiḍ di la journée-nni déjà, ad yili prêt umdan, ama émotionnellement, ama deg iḥulfan, ama deg ixemmimen. Donc, c'est très important, aytmaten, il faut s'examiner akka di la journée, akka merra. Priez ensemble pour votre vie de couple. Ilaq ad tesɛum akka gar-awen tudert n tẓallit, akka en tant que couple, ad tesɛum des moments de partage de prière, ad tettẓallam, tameṭṭut ad tettẓalla ɣef urgaz-is, argaz ad yettẓalla ɣef tmeṭṭut-is. Ay argaz, est-ce que tettẓallaḍ ɣef tmeṭṭut-ik, ad tesɛum des temps anda temyaṭṭafem ifassen, ad teẓẓallem akkenni, ad teẓẓallem ɣef zzwaǧ-nwen, teẓẓallem ɣef lɛilaqa-nwen, teẓẓallem ɣef la protection, teẓẓallem i wakken Sidi Ṛebbi ad ken-yesdakel. Donc, tameṭṭut diɣen ad tesɛu un temps n tẓallit, ad tettẓalla ɣef urgaz-is, akka tameṭṭut, mi ara iruḥ urgaz-im ad ixdem, ẓẓall fell-as, barek-it, barek ṣṣeḥḥa-ines, ttẓalla ɣef urgaz-im, argaz diɣen ad yettẓalla ɣef tmeṭṭut-is. C'est un signe d'amour, akka, i wakken ad iqeɛɛed, axaṭer kullec yettas-d tẓallit, ayen yellan d aɣbel, ayen yellan d ugur, axaṭer ma yella sɛiɣ la vie de prière, donc dinna i zemreɣ ad régleɣ, am i d-nenna akken iɣeblan i yettilin, les problèmes dans le couple, deg wayen yeɛnan la relation sexuelle, yettili akka le manque de pardon, anda tzemreḍ ad tsemḥeḍ ay argaz neɣ a tameṭṭut ad tsemḥeḍ, ma yella ur tesɛiḍ ara assaɣ-nni, neɣ anda tettaǧweḍ, ma yella ur tessurugeḍ ara akka iḥulfan-inek zdat Sidi Ṛebbi, xaṭer ma dans l'intimité-nni avec Dieu, ma teqqimeḍ akken di Sidi Ṛebbi, neɣ ma teɣɣareḍ awal n Ṛebbi, mi ara teẓẓalleḍ, Sidi Ṛebbi ad k-d-yefk akka, ad d-innal ul-ik i wakken ad tsemḥeḍ, ma yella tɣelṭeḍ tameṭṭut-ik, neɣ ma yella tejreḥ-ik tmeṭṭut-ik, teǧǧiḍ-as cceḥna, ama teqqimeḍ akken, la présence de Dieu di tẓallit, Sidi Ṛebbi ad yennal ul-ik ad teḥluḍ. Akka, mi ara teḥluḍ, umbeɛd mi ara d-truḥ ad d-taweḍ tmeṭṭut-nni-inek, ur treggleḍ ara fell-as, automatiquement. Donc, mi ara txedmem la relation sexuelle, ad tafeḍ ulac ugur gar-awen, ur yettili ara le blocage. Parce que temsamaḥem. Tameṭṭut-nni tettaǧew-d ɣer Sidi Ṛebbi, argaz-nni yettaǧew-d ɣer Sidi Ṛebbi. Di sin, mi ara d-tettaǧewem akken ɣer Sidi Ṛebbi, ad tilim tettdakalem de plus en plus, ad teddakel la relation-nwen, simal tettqerribem i sin ɣer Sidi Ṛebbi, simal ad temyaqrabem di sin diɣen, la relation-nwen ad teǧhid, la relation sexuelle ad teǧhid, iḥulfan ad ǧehden, les sentiments ad ǧehden. Alléluia. Priez pour l'amour, la paix, la guérison intérieure et la joie dans votre relation. Ad tẓalleḍ ɣef leḥmala, ɣef ḥellu, akka ad tẓalleḍ ɣef lehna gar-awen, ad tẓalleḍ ɣef tdukli-nwen. C'est très important, aytmaten taysetmatin, xaṭer ayen i s ulac ad yuɣal ad d-yili. Akka, ma yella ttẓalleɣ ɣef tmeṭṭut-iw, tesɛa lexṣaṣ, umbeɛd ad tuɣal ahat peut-être le caractère, ahat tesɛa un caractère mauvais, ttẓalleɣ fell-as i wakken ad tt-ibeddel Sidi Ṛebbi, nettat diɣen ad tettẓalla fell-i i wakken ad ibeddel. Donc, d annect-nni ara d-yawin la stabilité. Simal wa yettẓalla ɣef wa, simal yettbeddil wemdan, simal diɣen ad iɛic une vie épanouie, akka, même la relation sexuelle ad tili épanouie dans le couple. Créer des moments de détente et d'intimité régulière. Ilaq ay argaz, a tameṭṭut, ad tessiwḍem i wakken ad d-tettxlaqem akkagi des moments d'intimité. Akka d kunwi ad d-créer des moments d'intimité, lewqat anda ara tettɣimam akka weḥd-nwen. Akka, la relation sexuelle, aytmaten taysetmatin, mačči kan ad temlilem daxel n wusu, daxel n texxamt. Donc, la relation sexuelle, uqbel ad tleḥqeḍ, yelha ad d-créer un climat akka de tuffɣa, ad tetteffɣem, ad tḥewsem quelque part, ad teffɣem akka un moment, ad telḥum akken, ad teqqimem akken, ad tpartajim des moments ensemble, ad truḥem ad tɣimam, l'intimité, akka lewqat anda ara teqqimem di sin, ahat ad tqeṣṣrem, ad telḥum deg ubrid ad tettqeṣṣirem, ad truḥem dans un jardin, ad teqqimem akken i weḥd-nwen, tuḥwaǧem, ay argaz, tuḥwaǧeḍ ad d-tekkseḍ si lewqat-ik, i wakken ad tesɛuḍ un temps d'intimité d tmeṭṭut-ik, tameṭṭut diɣen ad tesɛu un temps d'intimité d wergaz-is. Les moments-nni d'intimité, tiɣimit-nni, simal tesseqwayem des moments ensemble, akken tɣimit gar-awen, ad tili la communication, ad tesɛum imeslayen s waṭas, ad tcommuniquim plus, umbeɛd mi ara d-tasem akkenni ɣer la chambre, ɣer texxamt, neɣ acu i wakken ad txedmem lɛilaqa-nwen sexuelle, ad d-yaf yeshel, telli tewwurt. Mais ma yella toute la journée, keččini deg uxeddim, netta deg uxeddim, dans son monde, keččini di le monde-inek, umbeɛd d taxxamt kan i ken-id-izdakayen, ixuṣ ccɣel-agi-nni. Donc, ad ilin wuguren sexuels. Donc, c'est pour ça, il faut éloigner de la distraction et obligation pour vous retrouver. Akka, ad twexxrem ɣef wayen yeɛnan la distraction, ad twexxrem akka ɣef les bruits, ad tekksem iman-nwen, ad tekksem lweqt-nwen, i wakken ad teqqimem akken. Les temps de qualité renforcent la connexion émotionnelle et physique. Donc, les temps ara teqqimeḍ akka d tmeṭṭut-ik, d ayen ara k-irenforcin sur le plan émotionnel, deg wayen yeɛnan iḥulfan, ma l'intimité, ma teqqimem akka weḥd-nwen, ad teffɣem akka lweqt ɣer lebḥer, neɣ ad telḥum deg ubrid, neɣ ad truḥem ar tebḥirt, neɣ ad truḥem ad teqqimem dans un coin akka, deg ubɛaḍ idurar n tɣaltin, ad teqqimem, ad temmeslayem. Donc, c'est des moments de partage d'émotions. Argaz-nni ad ihder d tmeṭṭut-is, ad d-issufeɣ ayen t-iqerḥen, tameṭṭut-nni ad d-tessufeɣ ayen t-iqerḥen. D annect-nni, umbeɛd ma truḥem sur le plan émotionnel, tessufɣem-d akk, vous êtes équilibré, mi ara d-truḥeḍ après sur le plan physique, ad tili la connexion, ad tili la relation sexuelle épanouie. Lḥaǧa nniḍen, chercher de l'aide si nécessaire. Ma yili un blocage, akka nniɣ-t-id, ttilin wuguren physiques, akka, yezmer lḥal peut-être tameṭṭut-nni tuḥwaǧ ad teṣwani, argaz-nni ad iṣwani, xaṭer ur sɛan ara wa ar wa les désirs. Donc, ḥwaǧen ad ruḥen ahat un ṭṭbib, ḥwaǧen un psychologue, peut-être psychologie, des soins psychologiques, ḥwaǧen peut-être win ad iẓallen fell-asen. N'hésitez pas à consulter un conseil chrétien ou un personnel de santé. Donc, ur ttiziti ara, ma ilaq ad teẓrem un ṭṭbib, ad teẓrem un ṭṭbib, un psychologue, ma yella sɛan des blocages wagar-awen, ur tufam ara iman-nwen sexuellement, donc yettili toujours, tella une solution. Akka yezmer, peut-être, d amdan di ṛṛuḥ ara ken-iɛawnen, ahat ad teqqimeḍ d walbeɛḍ, d apasteur, quelqu'un vraiment iḥemmlen Sidi Ṛebbi, ad wen-d-ifk des conseils, ad wen-d-ihḍer, ad iẓẓal yid-wen. Donc, teḥwaǧem ahat ṭṭbib, peut-être ad teṣwani tmeṭṭut-nni, argaz-nni ad yeṣwani. Donc, c'est très important, aytmaten, tiyessetmatin. Soyez patient et bienveillant. Ilaq argaz ad yili patient, d win yetthellayen s tmeṭṭut-is, tameṭṭut ad tbedd diɣen ar wergaz-is, ad ilin d iṣebriyen. Akka, d wid iṣebbren, argaz ilaq ad s-iṣber i tmeṭṭut-is. Ma yella tḥemmleḍ tameṭṭut-ik, ilaq ad s-tṣebreḍ. Tameṭṭut diɣen, ḥkiɣ-awen-t-id yiwet tikkelt, cfiɣ asmi engagiɣ akka les premiers temps, tellement nekkini engagiɣ, ttruḥuɣ ɣer l'église, tikwal nettɛaraḍ nbeqqu ad nwali, ttruḥuɣ weḥd-i ɣer l'église, yusa-yi-d akka les premiers temps, ccɣel, tameṭṭut-iw tumen kan imir, imir d tajdiṭ, mais ccɣel ur tengage ara am nekkini. Après ttruḥuɣ iman-iw ɣer l'église, cfiɣ yiwet tikkelt, d aséminaire imir ur nesɛi ara akk l'église, aṭas aya, c'est les environs 2003 akkit. Cfiɣ, nqeṣṣer akka d yiwen upasteur, yiwen yusa-d imir, ttasen-d akka les missionnaires d iqeddacen n Sidi Ṛebbi, di berra, c'est un Français, donc, qerrbeɣ ɣur-s, nniɣ-as bɣiɣ ad teẓẓalleḍ fell-i, nniɣ-as d acu d ugur-inek. Nniɣ-as voilà, nniɣ-as bɣiɣ, nekkini bɣiɣ ad ttruḥuɣ ɣer l'église, zgiɣ engagiɣ, mais tameṭṭut-inu tikwal ad truḥ, tikwal xaṭi, tikwal ma s-iniɣ ad neddu ɣer l'église, tettɛeggaz. Nniɣ-as, confessiɣ-as akken, ixẓer-iyi-d akka, ixemmem-iyi-d akka, yenna-k, tḥemmleḍ tameṭṭut-ik? Nniɣ-as bien sûr ḥemmleɣ-tt. Yenna-k ma tḥemmleḍ tameṭṭut-ik, ṣber-as. Yenna-yi-d awal-agi, aytmaten, taysetmatin, fehmeɣ kullec. Donc, tikwal ma tḥemmleḍ tameṭṭut-ik, ilaq ad s-tṣebreḍ. Ad s-tawiḍ, ad s-tarjuḍ, ad tarjuḍ, ad s-tṣebreḍ, peut-être, ilaq ad tawiḍ, ilaq ad nettemyawi, nesɛu ṛṛeḥma n wagar-aneɣ, wa ad iṛḥem wa. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, d iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, xaṭer ad iḥun fell-asen Sidi Ṛebbi. Akken tettṛeḥḥimeḍ, ma tettṛeḥḥimeḍ tameṭṭut-ik, Ṛebbi ad k-yeṛḥem. Ma tameṭṭut tettṛeḥḥam argaz-is, Ṛebbi ad tt-yeṛḥem. Donc, lmeɛna-ines, ad ɣ-iṛḥem Sidi Ṛebbi, ad ɣ-d-immager s la grâce-ines, s ṛṛeḥma-ines. Ur ilaq ara ma yella tecceḍ kan akka tmeṭṭut-ik, d ad s-tqedfeḍ, d ad s-teṭṭfeḍ cceḥna. Tameṭṭut-ik ad teɣleḍ, kečč ad tɣelṭeḍ, donc ad temsamaḥem. C'est très important ad nili d wid vraiment d uḍrifen, d wid bienveillants. Akka bedd ɣer tmeṭṭut-ik, akka tameṭṭut, yella yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi am tebḥirt. Tameṭṭut d tibḥirt. Ay argaz, kečč i d-ittwalin imeslayen-agi i keččini. Yenna-ak tameṭṭut am tebḥirt, d ayen i s-tefkiḍ ara k-d-tefk. Tameṭṭut, ma yella d tibḥirt, donc tibḥirt tikwal ilaq ad tesweḍ, tikwal ilaq ad tenɛettabeḍ fell-as, tikwal ilaq ad tt-tkerzeḍ, ad s-txedmeḍ ma ilaq les produits chimiques i wakken akal-nni ad yaf iman-is. Umbeɛd ad terjuḍ, ad tṣebreḍ, mi txedmeḍ akk ayen ilaqen, umbeɛd ad tɣelteḍ. Donc ad tɣelteḍ, ad d-tawiḍ tiẓurin, ad d-tawiḍ, ad d-tekkseḍ la carotte, la courgette, parce que tzerɛeḍ, parce que tmegreḍ, parce que tɛettbeḍ. Donc tikwal nekkni nettɣili ad d-nawi la relation-nneɣ sexuelle ad tili épanouie, meɛna ur nzerreɛ ara. Meɛna di la semaine tafeḍ jerḥeɣ, huddeɣ tameṭṭut-iw, umbeɛd tameddit-nni ad d-yas, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ yid-s di texxamt i wakken ad xedmeɣ la relation sexuelle. Donc, quelque part ixuṣṣ, icmet. Donc c'est pour ça, aytmaten, taysetmatin, c'est la bienveillance. Argaz ad ibedd ɣer tmeṭṭut-is, ur tt-ijerreḥ ara, ad iṭhella yid-s akka, elle est fragile, am tjeǧǧigt, ad tesweḍ, ad tbeddeḍ ar ɣur-s, tameṭṭut diɣ ad tbedd ar wergaz-is, ad tqadder, ad tḥemmel, ad tɛuz. Umbeɛd, kulci ad d-yas isehel, xaṭer ma yili leqder, ma yili le respect, kulci isehel. Le rythme et les besoins peuvent varier. L'amour véritable se montre compréhensif et prêt à grandir ensemble. Leḥmala n tidet, ma tili compréhensif, ad tfehmeḍ tameṭṭut-ik, nettat ad k-tefhem, twejdem i wakken ad tegmum wway gar-awen, i wakken ad telḥum ɣer zdat. Rappelez-vous que la sexualité est un don de Dieu. A gma, a wetma, ḥader ad tettuḍ. Tuzzuft neɣ lɛilaqa lǧinsiya daxel le couple, ce n'est ni un devoir, ni une pression, mais c'est une bénédiction à vivre dans la joie, le respect et l'unité. Ilaq ad teẓreḍ a gma, d lbaraka sɣur Sidi Ṛebbi, tuzzuft-agi i d-nhedder neɣ la relation sexuelle daxel le mariage, c'est une bénédiction, c'est un don, d tukci sɣur Sidi Ṛebbi. Donc d acu kan, ilaq ad yili dans le respect, di leqder, di leḥmala, di tdukli, dans l'unité. C'est très important, aytmaten taysetmatin. Ar taggara, dans la conclusion, la sexualité dans le mariage est un cadeau sacré. D arraz ifazen, yelhan aṭas, aṭas, akka i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi la sexualité-agi neɣ lɛilaqa lǧinsiya daxel le mariage, daxel le mariage. J'insiste, daxel le mariage. Akka, en dehors du mariage, c'est un péché. Mais daxel le mariage, c'est un don. D tukci sɣur Sidi Ṛebbi. C'est une expression de l'amour, de l'alliance entre un homme et une femme. D ayen d-ittbegginen leḥmala gar n tdukli gar wergaz akked tmeṭṭut-is. Elle reflète une certaine manière l'union spirituelle entre Christ et l'Église. Tettmettil la relation sexuelle, yebder-itt-id wawal n Sidi Ṛebbi, ma truḥem Cantique des Cantiques, aṭas i s-yeqqaren, ihḍer-d ɣef la relation sexuelle gar wergaz neɣ lɛilaqa lḥamimiya gar wergaz akked tmeṭṭut, amek argaz-nni, amek imeslayen i s-yeqqar, acu s-d-teqqar tmeṭṭut-nni, les bien-aimés, wid-nni imeɛzuzen-nni, wid imyeḥmayen, mais c'est l'image de Christ envers son Église. Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-itransmettre à travers la relation sexuelle épanouie n wergaz akked tmeṭṭut-is, yebɣa ad d-ifk l'image aussi du Christ envers son Église. Akken yettbaddad Lmasiḥ, akken i tella la relation sexuelle, akken tella la relation sexuelle tgerrez, ma tgerrez daxel n twacult, akken i iḥemmel Lmasiḥ timezgida-ines. Akka timezgida n Lmasiḥ iḥemmel-itt, isebbel fell-as. Akka iṣebber-as, yerja-tt, yettsebbel iman-is fell-as. Donc akken i ilaq nekkni diɣen ad nsebbel iman-nneɣ ɣef tlawin-nneɣ, ad nsebbel argaz ad isebbel ɣef tmeṭṭut-is, tameṭṭut ad tbedd ɣer wergaz-is. Alléluia. Elle doit être vécue dans le respect, la tendresse, la fidélité et la joie sous le regard de Dieu. Kulci ad yili seddaw n yiẓri n Sidi Ṛebbi, seddaw n tmuɣli n Sidi Ṛebbi, ad yili leqder, ad yili le respect, ad yili leḥmaya, ad yili tdukli n tidet. C'est très important, aytmaten, i wakken ad yenǧeḥ le couple. Akka bɣiɣ, qbel ad nekfu, puisque newweḍ-d ɣer taggara, j'espère tesfaydim i l'enseignement n wass-agi-nni. Vraiment, l'objectif, c'est nettɛaraḍ i wakken ad d-nawi akka pour régler certains problèmes, akka gar les problèmes i d-nenna gar zzwaǧ, axaṭer les séries akk i d-nemmeslay, nehḍer-d ɣef les rôles n tmeṭṭut, ɣef wergaz, les enseignements-agi, i touche à tout, akka, mais ass-agi, le thème n wass-agi, c'est la sexualité gar l'homme et la femme dans le cadre du mariage. Donc c'est très, très important. A gma, ayen akka ma tettwaliḍ d kečč i d-yettwalin akka, di lweqt-agi ma yella tesɛiḍ peut-être la relation sexuelle-inek, ahat Ṛebbi ihḍer-ak-id, ṭṭef leqrar, ṭṭef lqeddim n wass-agi akkin. Akka, ttuɣ yiwet tenqiḍt kan, bɣiɣ, ahat peut-être, ma zemreɣ akka gar tacciwin ad tt-id-lliɣ, gar uguren i d-yettilin tura, mmektaɣ-tt-id akkagini, xaṭer ttuɣ ur tt-id-bedreɣ ara. Ma yella gar wugur i d-yettilin diɣen gar les couples, akked, ma zemreɣ d lewṣaya diɣen ara weṣṣiɣ ama d taysetmatin ama d aytmaten, beddet ar yiman-nwen, akka physiquement. Akka tameṭṭut, ur ttaǧǧa ara iman-im, akka, nettoie toujours, akka, ssirid tuɣmas-ik ay argaz, ssirid tuɣmas-im a tameṭṭut, rriḥa lɛali, ili-k dima propre, ur ttruḥ ad txedmeḍ la relation sexuelle, keččini tfuḥeḍ, akka, tidi, donc tewweḍ-d di lxedma. C'est important tameṭṭut ad tesbaddad ɣer lǧessa-ines. Akka, c'est très important, le corps-inek. Akka, c'est le temple de Dieu, ad tḥerzeḍ tameṭṭut diɣen, uqbel ad txedmeḍ la relation sexuelle d wergaz-nni-inem, bedd ar yiman-im, ruḥ ddewwec, argaz diɣen ad iddewwec, ad iṭṭef la douche, ad iɛeṭṭer, ad ibedd ar yiman-is, xaṭer tikwal tettili tarewla akka ɣef tuzzuft, c'est parce que tettili yir rriḥa, yezmer ad tafeḍ aqemmuc-nni, ad tafeḍ yettcummu urgaz-nni, imaginons yettcummu, aqemmuc-is, nnefs-is yettriḥi, donc mi ara yella ixdem la relation sexuelle, tameṭṭut-nni n'est pas bien, tikwal tezmer ad tergel ɣef la relation, donc c'est des trucs, c'est des techniques, c'est des trucs ara tessersem daxel, akka ad yili un mode de vie pour annect-agi akkit i wakken ad twenneɛ la relation sexuelle. Une relation sexuelle épanouie, ma tqeɛɛed la relation sexuelle-nwen, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, c'est les couples, d ayen ara yefken la stabilité i le couple-nwen. Lketṛa, nniɣ-d 70% les couples i yellan stables sexuellement, tafeḍ ils sont épanouis, même ttekksen wuguren gar-as akked tmeṭṭut-is daxel lɛilaqa-nsen. Donc, newweḍ-d ɣer taggara, bɣiɣ a tameṭṭut, ay argaz, i wakken ad neṭṭef leqrar ass-agi, vraiment ad neẓẓal Sidi Ṛebbi, ma yella aytmaten yettidiren sɛan des problèmes dans ce sens, ad neẓẓal akka des problèmes physiques neɣ des problèmes akka ugur, akka aṭas, nniɣ-d aṭas n yergazen ttḍerrifen tilawin-nsen. Cfiɣ yiwet tikkelt, c'est un frère, ça m'a vraiment, yehder-iyi-d Sidi Ṛebbi deg-s. Cfiɣ akka yiwet tikkelt, un frère, neẓẓul fell-as, on l'a encouragé i wakken, netta tameṭṭut-is, argaz-agi-nni yumen, netta d amasiḥi, tameṭṭut-is ur tumin ara. Yessaweḍ ami d-yenna, donc iɛzel-itt, argaz-agi iɛzel tameṭṭut-is, yessaweḍ ami k-yenna, yenna-ak nekkini ur xeddmeɣ ara la relation sexuelle, et pourtant d tameṭṭut-is. Yenna-ak ur xeddmeɣ ara avec quelqu'un qui est impur. Yenna-ak nekkini je suis pur, zeddigeɣ, d mmi-s n Ṛebbi, yenna-ak ur xeddmeɣ ara la relation sexuelle avec un impur. Ccɣel yettwali tameṭṭut-is impure. Donc, tettwalim yeɛni anda yewweḍ, umbeɛd tameṭṭut-is tkerh-it, donc twalam acu ara terreḍ iman-ik a gma, acu ara tettwaliḍ tameṭṭut, même si ur tumin ara tmeṭṭut-ik, même si mačči d tamasiḥit, ur tettwali ara impure. C'est une partie de toi-même, ḥemmel-itt, ay argaz, bedd ar ɣur-s. Au contraire, bac ad tt-id-tawiḍ ɣer Lmasiḥ, mačči d aɛzel ad tt-tɛezleḍ. Donc, mi ara yeɛzel urgaz tameṭṭut-is sur le plan sexuel, umbeɛd si lweqt ad divorcin, ad tekreh. Aṭas i neẓra des couples msakrahen, aṭas i neẓra des couples sɛan des problèmes, tettili la trahison, akka axaṭer nniɣ-d, ma yella la relation sexuelle n'est pas épanouie, argaz-nni ad iruḥ ad inadi anda nniḍen, tilawin nniḍen, tameṭṭut diɣ ad tnadi anda nniḍen. Ṛebbi yebɣa ara ad neɣli le jeu-agi-nni, neɣ i la tentation-agi, mais Sidi Ṛebbi yebɣa justement la relation sexuelle ad tili épanouie daxel le couple, i wakken ma d-tiniḍ s daxel le couple, il va protéger akka le couple-nni, wakken ur ttruḥun ara, ur ɣellin ara di ccehwa, ur ɣellin ara di ddnub, mais ad exercin, ad xedmen akka tuzzuft-nsen daxel le couple-nsen, elle est permise, yerna dans un cadre du respect, d leqder, yerna dans un cadre akka zdat wallen n Sidi Ṛebbi, annect-nni iqbel-it Sidi Ṛebbi, yerna d netta i t-issersen. Akka, bɣa neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi ad ibarek akka les couples i yesɛan, neẓẓal i wid yesɛan des problèmes-agi sexuels, akka, soit tameṭṭut neɣ yesɛan des problèmes sexuels avec son mari, neɣ argaz, neɣ tameṭṭut, lǧiha n wergaz-is. Alléluia, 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 alléluia. A Baba Ṛebbi aḥnin, rriɣ-ak-in gar ifassen-ik tameddit-agi. Les couples, a Baba Ṛebbi, i d-ittmaqalen. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef les couples merra i d-ittmaqalen tameddit-agi. Di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi aḥnin, ma yella un couple i d-ittwalin di lewqat-agi, une sœur neɣ un frère qui vit des moments difficiles sur le plan sexuel, Sidi Ṛebbi, ils sont pas épanouis, neɣ il y a un blocage. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, quelles que soient les conséquences, ahat d ɛeggu, ahat d facal, ahat d lǧerḥ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, sers-d afus-ik i wakken les couples akk i d-ittmaqalen ad ilin épanouis, i wakken ad afen iman-nsen. A Baba Ṛebbi, daxel les couples-nsen, ur ttilin ara wuguren, ur ttilin ara iɣeblan, anda yella wugur, anda yella lqella n ssmaḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-innalen ulawen, ad d-tessirdeḍ, ssiḥnin-d, a Baba Ṛebbi, ulawen n waytmaten d taysetmatin. tadukli n waytmaten d taysetmatin i d-yettmaqalen-agi. Burek a baba Rebbi akk les couples i yellan en difficulté, anda llan imenɣan, neɣ ssebba yellan ahat la routine, ahat des problèmes, a Sidi Rebbi, physique, Sidi Rebbi efk-d les moyens, efk-d ttawilat i wakken a baba Rebbi les couples i d-yettmaqalen ad ilin épanouis, ad afen iman-nsen, a Sidi Rebbi ad ilin des couples stables. Ad k-nettẓalla ɣef l'unité, ad k-nettẓalla a baba Rebbi ɣef tdukli n les couples i d-yettmaqalen, ad k-nettẓalla ɣef leḥmala, ad k-nettẓalla i wakken ad tezdiḍ kra n gma d wetma i d-yettidiren tiswiɛin iweɛren, i yettidiren akka imenɣan daxel n twacult-is, a Sidi Rebbi, sdakkel s leḥmala-inek, s tdukli-inek, a baba Rebbi ɛzizen, ad d-tili la communication, ad yili ssmaḥ daxel les couples i d-yettmaqalen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya. Halleluya. Bɣiɣ akka, aytmaten, uqbel akka ad nekfu, bɣiɣ ad d-neṭṭef yiwen ccna, akka, u ad d-neṭṭef kra les sujets, u ad ken-ǧǧeɣ akka s leɛnaya n Sidi Rebbi. Di Sidi Rebbi rriɣ lettkal-iw, uḥnin yesla-d i tiɣri-w, s ṛṛeḥma-s yekna-d ɣur-i. Si ssraf isellek tudert-iw, si tleɣleɣt iddem iḍarren-iw, ɣef uẓru-s yessers-iyi. Di Sidi Rebbi rriɣ lettkal-iw, uḥnin yesla-d i tiɣri-w, s ṛṛeḥma-s yekna-d ɣur-i. Si ssraf isellek tudert-iw, si tleɣleɣt iddem iḍarren-iw, ɣef uẓru-s yessers-iyi. Yerra-d acnawi deg imi-w, yettfeggiḍen seg wul-iw, d iɣeẓran i yettmiri. Yerra-d acnawi deg imi-w, yettfeggiḍen seg wul-iw, d iɣeẓran i yettmiri. Ad k-ḥemdeɣ Rebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi fazen. Ad k-ḥemdeɣ Rebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi fazen. S isefra d ccnawi gerrzen. Aḥeqqi xas ma yeɣli, am lbaz ad iɛelli, ur ittɣimi di lqaɛa. Ad ikker, ad ilmed tikli, mi ara yezzi tamuɣli ɣer weḥnin bab lqedra. Aḥeqqi xas ma yeɣli, am lbaz ad iɛelli, ur ittɣimi di lqaɛa. Ad ikker, ad ilmed tikli, mi ara yezzi tamuɣli ɣer weḥnin bab lqedra. Netta s yekkes imeṭṭi, gar iɛdawen-is ad iflali, deg igenni-s ad yeḍwa sina. Netta s yekkes imeṭṭi, gar iɛdawen-is ad iflali, deg igenni-s ad yeḍwa sina. Ad k-ḥemdeɣ Rebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi fazen. Ad k-ḥemdeɣ Rebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi fazen. S isefra d ccnawi gerrzen. Asmi lliɣ d aberrani, leḥḥuɣ ur iban sani, am ifer yewwi wasif. Tamuɣli-s tezga fell-i, s ufus-is irfed-iyi, yekkes ɣef tudert-iw lḥif. Asmi lliɣ d aberrani, leḥḥuɣ ur iban sani, am ifer yewwi wasif. Tamuɣli-s tezga fell-i, s ufus-is irfed-iyi, yekkes ɣef tudert-iw lḥif. Si lehlak yessaḥla-yi, s ṛṛuḥ-is ibeddel-iyi, iɣes-iw yerra-t d adif. Si lehlak yessaḥla-yi, s ṛṛuḥ-is ibeddel-iyi, iɣes-iw yerra-t d adif. Ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi ifazen. Ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi ifazen. S isefra d ccnawi igerrzen. Yiwen ccna igerrzen aṭas, aṭas sɣur gma-tneɣ Malek, akka nettsellim aṭas, aṭas, Sidi Ṛebbi, rriɣ-n lettkal-iw, akka yesla-d i teɣri-w, ackit ccna-agi ḥemmleɣ-t ayen din. Nettsellim aṭas, aṭas ɣef gma Malek, Ṛebbi ad k-ibarek, d yiwen ccna ifazen. Akka, uqbel ad nekfu, axaṭer qqiment-aɣ-id quelques minutes, donc uqbel akka bɣiɣ ad ṭṭfeɣ quelques sujets de prière. Donc bɣiɣ ad nẓall akka ɣef Linda Yeḥya, yenna-k ẓẓall-d fell-aneɣ a gma, ɣef lqella n ssmaḥ, akked imeslayen n diri, akked s tiyita, ad k-ibarek Sidi Ṛebbi a gma. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Linda Yeḥya, baba Ṛebbi ɛzizen, sers afus-ik ɣef le manque de pardon, ay Ameɣlal, i yellan d Sidi Ṛebbi. Ma yella di twacult-agi, Sidi Ṛebbi, yella lqella n ssmaḥ, a baba Ṛebbi, d kečč i d-issiḥninen ulawen, d kečč ara iṣerḍben ulawen, a baba Ṛebbi, daxel n twacult-agi. Ur ttaǧǧa ara, a baba Ṛebbi, cceḥna, ugiɣ cceḥna daxel n twacult-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a baba Ṛebbi, d kečč i d-yennan d iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, ad iḥun fell-asen Sidi Ṛebbi. A baba Ṛebbi, ḥun ɣef twacult-agi, a baba Ṛebbi, ṣerḍeb-d ulawen, ul-nni yellan d aẓru, ul yellan yeqqur, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-yerren d tacriḥt, d aksum, d amaɣlal ay telliḍ, a baba Ṛebbi ɛzizen, sseḥnin-d ulawen, kkes akk ayen yellan d yir meslay, a Sidi Ṛebbi, ṣfu, a baba Ṛebbi, ma yella yir meslay ɣer lǧiha yettwajreḥ wetma-tneɣ, ma yella wayen tt-iqerḥen, a Sidi Ṛebbi, efk-as i wakken tazmert ad tsemmeḥ, ma yella yir meslay, ma tella tiyita, a baba Ṛebbi ɛzizen, a baba Ṛebbi, ugiɣ annect-agi, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara iqeɛden, a baba Ṛebbi, tiwaculin, kečč ara iqeɛden akk, a baba Ṛebbi, ad tekkes tmuḥeqranit, ad ikkes lkeṛh, ad ikkes, Sidi Ṛebbi, wayen n diri, ugiɣ ṛṛuḥ n wayen icemten, ugiɣ ayen d-ittessufuɣ, a Sidi Ṛebbi, gma-tneɣ, lǧiha n weltma-tneɣ, ugiɣ, a baba Ṛebbi, ahuddu, ayen akk i d-itteffɣen seg imi, rẓiɣ akk ṛṛuḥ n rregmat, rẓiɣ ṛṛuḥ n la violence, a Sidi Ṛebbi, di twacult n weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, akka i k-in-ttẓallaɣ daɣen, a Sidi Ṛebbi, ɣef la situation, Sidi Ṛebbi, wid ifeclen ɣef l'église, a Sidi Ṛebbi, di tmurt n Lezzayer. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a baba Ṛebbi, ɣef aytmaten d taysetmatin, ɣef l'église-inek, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i d-yettidiren taswiɛt, a Sidi Ṛebbi, iweɛṛen, a baba Ṛebbi, d kečč ara d-immagren, a Sidi Ṛebbi ɛziz, timezgida-inek, a baba Ṛebbi, wid ifeclen, wid yeɛyan, d kečč ara ten-id-irefden, ay Ameɣlal, d kečč ara yenkurajin, d kečč ara iɛiwden, a baba Ṛebbi, timezgida-inek, ufakan-inek, ay Ameɣlal, ad tekkseḍ lḥers ɣef yegdud-ik, a baba Ṛebbi, ad ldi tewwura ɣef yegdud-ik di tmurt-nneɣ, a baba Ṛebbi ɛzizen, barek daɣen, a baba Ṛebbi, tamurt-nneɣ, a baba Ṛebbi, d kečč ara tt-id-yessukksen, a Sidi Ṛebbi, di ṭṭlam, ad tt-tawiḍ ɣer tafat, a baba Ṛebbi, ad tt-id-tekkseḍ di l'isolement, ad tt-id-tekkseḍ di liḥala i tettidir, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a baba Ṛebbi. Sers afus-ik ɣef tmurt-nneɣ, ɣef tmurt n Leqbayel, a baba Ṛebbi, particulièrement i wakken ad tḥarbeḍ, i wakken tiyita n uɛdaw, i wakken aɛdaw ur yesselḥaq ara. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, la protection, Sidi Ṛebbi, ɣef tmurt-nneɣ, i wakken ad tqeɛɛed, i wakken ad tṣeggem, i wakken ayen n diri akk, a baba Ṛebbi, ur tt-ittḥaz ara. A Sidi Ṛebbi, burek-aɣ, a baba Ṛebbi, ama d cci-ines, ama d agdud-is, a baba Ṛebbi, ama d lqaɛa-ines, ama d lxir-ines, a Sidi Ṛebbi. A baba Ṛebbi, kečč i d-yennan, ma yella agdud-iw i d-yettwabder yisem-iw, iẓẓul, iɛenna, izzi-t udem-is, iṭṭaxxer ɣef lecɣal-is n diri, izzi-d tamuɣli-s ar ɣur-i, tenniḍ, a baba Ṛebbi ḥnin, ad t-barkeɣ, u ad sseḥluɣ tamurt-is. A baba Ṛebbi, sseḥlu tamurt-nneɣ, kkes-itt-id i lḥers-agi, kkes-itt-id i lqella-agi, a Sidi Ṛebbi, deg wanda akka tella, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad teǧǧuǧǧeg, i wakken ad tennerni. Burek-aɣ, a baba Ṛebbi, lqaɛa-ines, burek-aɣ, a baba Ṛebbi, akk agdud-is, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haleluya, haleluya. Lila Ḥelfawi, tenna-k, ẓẓal, priez pour mes papiers, akka, résultat de visa. Baba Ṛebbi ɛzizen, ad k-in-awiɣ weltma-tneɣ Lila, a Sidi Ṛebbi, vraiment, tettraǧu, c'est des années, a Sidi Ṛebbi, vraiment, twalaḍ, a baba Ṛebbi ɛzizen, lexṣaṣ i tettidir weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛziz, d kečč, a baba Ṛebbi, ara yeldin tiwwura zdat-s, i wakken, a baba Ṛebbi, l'hébergement-agi, i wakken les papiers-agi tettraǧu, ad d-yili, a Sidi Ṛebbi, ad d-tili tewwurt, ad d-yili regroupement familial, nettat akked twacult-is, ad tezdi, u ad teddakel. A baba Ṛebbi, ldi tiwwura zdat-s, i wakken ayen tessaram ad telḥeq, i wakken ad tesdakleḍ tawacult-is i tikkelt nniḍen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je la bénis, je la recommande, rriɣ-tt-in gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, tanemmirt-nwen, aytmaten, taysetmatin, ǧǧiɣ-ken di talwit, lehna n Sidi Ṛebbi. Akka, ad ken-ǧǧeɣ ccna-agi aneggaru. Ttḥadaret iman-nwen, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Yillu ḥnin. Alléluia.